sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. At tuy manen ti pagayam yu Freya Simsim, amang kabkablaaw kada kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata mataginayon ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kas tamatan ti kinasalunat ti tunggal maysa. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo dagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ket pagyamanan da kayo manen amin, gapu iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay, ditoy nanumo at channel tayo. Welcome kadagiti kabarbaro a subscribers tayo. Sapay kuma, ta itultuloy yu ti agdengeg ken mang suporta kada kami, iti kasta ket ad-adupay a drama ti maipaaymi kada kayo. Agyaman kami kadagiti likes, comments ken kablaaw yu. Namnamaan yu a nabasa mi amin dagita. Intay nga rodan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti surat nga intay kanbiag iti daytoy agundaway, ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Michelle, ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo a Michelle. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawak man pay dagiti rinibo-ribo a dumdumngeg kadagiti drama nga ingkay iap-upload iti inaldaw. Naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no mapagasatan met a mapili toy padas ko. Ilinged na kumalatan itinagan a Michelle. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Talo kami nga agkakabsat. Isu na laeng tanasapa ang nakiasawa ti inauna akabsat mi. Ket gaputa siyak ti may kadwa, siyak nga rod tinangako iti responsibilidad arumbang kuma aparakin kuana. Gaputa na pintas met tinagbalin at trabaho kinabaelak met nga insakad ti panagbiag mi. Isu na laeng taad dagayam pagpatinggaan ti amin. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Sa dinungatan ayat ti ayan ti paris ti sapatos ko. Awan mat dito yan. Ay, intaray samot din ti aso. Ay, sapay aldawan. Maladawak tukit din iti trabaho. Ay, dayjay. Ada iti sirop ti sofa. Michelle! Oh, nanang. Juday kita ti silaw. Ang mga no ada kwartam dita. Aywan ngagpaiso, nanang. Atoy. Michelle, sa dino ti yan mau. Adaak dito'y tatang. Agrubrubatak asumrak iti trabaho. Apay ka di. Umanay ka din day tananang. Ay, wad. 2,000 matibil tayo kay. Ay, kukunti sukli na. Ay, dapat kwartam di tabalasan ka. Masapula gumatangak iti abono ken sabi daw nga pag-spray kadag iti mulak ataraw. manukumati ka sa pulan nyo ay tatang. Uman ay siguron ti 2,000. Mabit lang. Adto'y tatang. Magyaman na ka nakaw. Sige, mapanakon, tatang, nanang. Sige, anak kaw. Agan-anad kawan. Agan-anad ka, anak.
Kaslada kayat mo nga ibagama ng karol. Ibagam ka din no anya dayta. Itay pa'y adi ka makaid na dita. Kwa? Ibagamon Kwa? Amo mat panagsasarakan inton umay alawas. Isu na lang tawan pa'y ngamin usar dagiti kakaanakam. Nairanamat nga awan trabaho ni manong mo. Adtoy. Umanay mat siguron day nga igatang mo iti papel kan notebook da manang. Ay na, agyaman ang unay ading ko. Awan anyaman na manang. Amumot asa anak anaimot no lakit dit adda anak. Awan ka din ti bagam. Awan ka din masapul mo. Sumra ka kun iti trabaho. Ay, kwa, sige ading ko. Agyaman akmanan agan-anad ka. Sige manang, agyaman na. Anyaman tan. Itayak pa'y nga agur-uray iti tricycle. Ngumjak lakit din makalugan. Ado nga min ti estudyante ita. Sakit rush hour. Sa iti pa pala manang. Sumra kak iti trabaho napumpunumat nga ro dagiti tricycle. Sapay aldawan. Umunang ngamin nga daw ti klase ita. Isung ado ti estudyante. No kayat mo, mangtad ka la iti panggas ko. Tay tulog kan manang. Awan ngamin nabati a kwarta. Eksakto mo't nga awanan ti gas ti motor ko. Ay sige man nga rod. Tani aldawan. Diyak kayat ti maladaw iti trabaho. Awan mo ti helmet ko. Lumugan kakit din. Dagasan ta ti helmet ni Manong Rudy. Ta iso ti usaram. Sige. Sige. Kumpot ka na yung baga. Michelle, Good morning, boss. masapol ko dagiti a papeles inton bigat para iti board meeting. Isaganam amin dagiti a report, wen? One, sir. Di ka pa igaw awin, aging ka di mo malpas dagiti paapaaramid ko. One, sir. Ken masapa ka lang inton bigat. Ta i-assist mo dagiti agsangpet nga umay makimiting. One, sir. Ken jak kayat nga da malipatan. Ken jak kayat nga da erasures dagiti report mo. Okay? One, sir. Siguraduam ang maaramid mo amin dagiti imbaga, wen? One, sir. Okay. Good. Anyamatan ni boss. Inton bigatan ti meeting. Ngum ita na lang nga ibagadag ito'y a report. No siyak tumitagbalin a boss. Siguradwag ajak to aramidan kadagiti empleyadok ti kasjay nga aramidan na. Manang, pautangan nak man pa iti kwartam. Nadili ti sweldo, ket masapol nga igatang iti piyasa di motor ko ita. Impan ko ngaminin ni di shop. Mabiit lang. Adtoy. Ay, wow! Ayos Agyaman nak manang Di kagdanag. Bayadak mo't laeng. Apaman nga sweldo ha? Ay ka thank you ano bayadam. Ngam na saan? Thank you latan. Ni manang mat. Awa man lat pamatim kanya kon. Bayadak nga rod. Promise! Adwak ti baluna. Ado nga mintaramidak ita. Sigurado ang mabisinanak tumanan iti opisina. Adeta, ikarga kon ti inlutok asidaak iti pagbalon. Hello! Good morning, everybody! Manang Karol. Wow! Anya dayta? Nagbanglo Nagluto ka iti fried chicken? Wan, balunak iti opisina. Paborito da ito iti anak ko. Dumawatak man. Manang, kas makita mo't. Sakto laang dayta a balunak. Ikanak lang arudan iti igatang ko iti manok. Alaang man laang ti maysa. Wow! Thank you! Apa yung nagsip nga di tabalay? Brown out nga ta? Adamat silaw dagiti kaaruba. Anang? Michael, apa yung nagsip nga di tabalay? Mangtad ka man iti igatang iti kandila? Apa iti kandila? Naputdan tayo iti kuryente
Angam apay. Sana nagbayad iti bill ni nanang. Anya, kat no inikakmat iti pagbayad na idinapan alawas. Diyan ka mo ang mga nainsugal naman Anya. Oh, ada ka matmanang Carol. Apay ka di. Ah? Unay mat daytan asaludsod mo, Michelle. Amumat nga extension ti balay mi, to'y balay. Kas makita mat, ada kami lang iti malikodan ti balay. Ha? Ay ikwa, ti kayat ko asawan, anya ti masapol mo. Siyempre, numabisinan dagiti anak, mapanagbirok ti makan ti inada. Ay sige ta sumra ka kun iti trabaho, tani aldawan. Ops, mabit laang. Oh, apay ka di manang. Amangan no da kwartam dita. Ha? Saan pa nga min ang nagsweldo ni manong mo iti construction na pag-ubraan na? Amangan no mabalin a pautangan nakpailaang iti igatang ko iti bagas. Kitaam no adda pay bagas iti pagbagasan, ta mga lakalatan manang. Di ka kadi agim imot. Alikit din, mangtod kan iti igatang ko iti bagas. Ni, kunak man no bagas ti ka sa pulam. Mga lakangaruden di ta pagbagasan. Sige man langan. Ala, mapan ka nga rudan. Aguray ka. Apay anak ka tsinelas ka lang nga sumrag. Ah? Ha? Wangag paiso. Ay sus, 30 anyos ka pailaang. Saan ka pailaang anak ki asawa ngam agkabaw kan? Adday ta, addan silaw tayo. Ay na, gyaman anak ko. Ay pasensya ka na. Plano ko maapaadwan di kwarta nga inted mo. Iti kasta, dya kung dumawat pa iti pang grocery. Iso na lang, tadyak man ni naman na maamaabak. Nanang sugal daytan. Talaga nga awan ka siguradwan na dayta. Iso nga rod apasensya kan anak ko. Saan na balay? Saanan ang maulit? Dahil tanti pagbagak, Mersay. Nga anya manan dyanay. Di ka makibibiyang ditoy. Ta saan da ka matakasarsarita. No, ada mabayadan dito yung balay. Michelle! Imbis mapan mo ibayad, insugal mo kay Dain. Ay, siyak lang hindi pang tada manakaw. Nakarkaro na. Sikat tipang tidan natap no ada igatang mo iti arak. Ay, awan lat ang bukon, dyanay. Ay, saus. Ay, merci Umin inumang agpaisaw, no at dayawis na kanyak. Sana ka basta gumatgatang iti arak. Sana akasken ka nga oray la agramramuton ti ubot na iti sugalan. Ay, tumalda ka man dyanay. Di nakpagpungtutan. Ay na, husto daytan, tatang, nanang. Aga pa kayo kadimanan. Sumra ka kun iti trabaho. Half-day laang tisara ko ita. Agawid akmat laang inton madamdama. Sige anak ka. Agandanad ka. Anya ti ko na, Michael? Nag-resign ako manang. Anya, kat no awan sapay makatawan mo iti trabahom. Ngam nag-resign ka manan. Jay na udi ang nagtrabahom, 8 abulan mo laang. Jay mo napay iti dayta, awan mo't laang makatawan mo. Kasano kat kanayon ang madiliti sweldo? Apay ngamin adita ka nag-apply. Kunadamot ngamin na mayat. Kat kasano itan, awan manan trabahom. Amangan numabayag tumanen sa kan tumakabiro. Agbiro ka kadagos manang. Tirigat na ngamin kan ka, nagbiit ka amaoma. Di mo ammo ti aggagat. Di mo ammo nga ipatag ti trabahom. Ti kayat mo, jay mang namnamalatan. Saan ba't nga iti kasta manang? Angamaan niya, kasta ka, gaputa saan ka nga obligaan amang tad para kadagiti masapsampol dito'y balay. Ha? Ay, kuha manang. Among ka din umano atawanan ngagtrab-trabaho ha? Agsangapulon atawan. Ngam adda ka din na urnong ko nga uray basit laang. Awan. Ngamin, naibos amin kadagiti masapsapul dito'y balay. Jak paikit din maigatangan ti bagik iti baro kumamot a sapatos. Manang Michelle. Aggagat ka mat makabannog mat ti agtrabahoan niya. Agmay-may saak laang. Dualaang ti imak. Tulungan na kumamat. At damat nalpas mo. Iso arumbang na laang nga usaram.
Saan nga amin kayo kat mang namnamalatan kanyak? Mabambanugak mat, Michael. Apay adi muli na pastin bagak nga lepas mo ita, Michelle. Sir, di mo't adapay may sangain pa aramid yo kanyak. Iso aday jay ti inununak. Di mo timbagak nga urgent day jay? Urgent as in. Kasapulak itamot laeng. Ti ko na yung amin idikalman, sir. Daytoy ti i-prioritize ko. Iso nga iso ti inaramid ko. Urgent day jay kunakmat. Urgent! Apay, di ka makawawat ah. Aramidom itan na awatam. Oh, anya. Apay anak katunga nga kalaang kita. Sir, Ha? ag-resign ako, sir. Kaniya. I quit. Michelle! Michelle! Barbaro ah. Aldawan nga madakapailaan dito eh. Anya ti masapol mo manang. Ay, kwa. Dumawatak lang itinapudot adanom. Awan gayam karga di termos me. Oh, Michelle. Apay nga dakapailaan dito eh. Apay, awan ka di trabaho. Nag-resign ako. Anya? Angam, apay. Kat no nagpintas ti trabaho, saan ka de? Ay, sayang mat. Dakkel sa payon ti swildom. Apay, nag-resign ka. Ada ka din nangalakin ka, baro akumpanya. Awan nanang. Ay, kasano tayo pa itan gay? Apay nga itaga pa yan nag-resign. Amo mat nga do ti paggastusan tayo. Sapay nangalan sa ninanang iti baro aref nga hulugan. Anya? Ay, huwan nga roda. Kasanaw kat daan matan jeref tayaw. Nababalaang ngamin ti down payment, iso ang nangalaak iti baraw. Agam, kasano pa yun ita? Saan ka pa'y kumaan nag-resign? Ano awang magayam daduma apagtrabahwam? Ay, huwan nga roda. Nanang, manang. Anya ka diti panagkita yu kanyak, ha? Kasla robot asaan amabambanog, nga uray anya a klase ti trabaho kat sigilat na. Anya ti panagkita yu kanyak. ATM, amay salaang apindot yu iti anyaman nga oras, kat addan rumor a kwarta. Asino ak kadi kada kayo, ha? Tao akpay kadi iti kasta apampamayan nyo, ha? Kukwa. Nay, apay ngay nga agungungat kamatan anak kaw. Sika, manang Karol. Ha? Ne, Idinasapa ka anak ni asawa. Adda ka dinangag mo kanyak, ha? ha? Da kayo nanang, uray isugsugal yu ti kwarta nga itad ko. Adda ka dinangag yu kanyak. Binagaan kayo kadi iti agkakasakit asarita. Michelle. Awan tinangag yu manipod kanyak. Inaldaw akasla aknuang ako may kayod. Tapno lang ang adda maitad ko kada kayo dito balay. Iti na minsan, di na magdak ka di no kumusta akmat. No kumusta mat ti kasasaad ko. No kumusta mat ti trabaho. No anya ti marikriknak. Turog lang ti inanak. Awan ka di ti karbengak amabanog. Awan ka di karbengak nga ginana. Sa anak a robot, kan sa anak a makina. Tao ak, katkas kada kayo, mabambanugak mat. Manang, addan trabaho. Uray saan ka pa ilang agtrabaho? Siyak pala ti makaamo kadagiti magastos diti balay. Ken napintas may ti panagdakil dagiti mulak at tarong. Kasta metan dagiti mulak apagay anak kaw. Panagkunakit napintas ti apit ita. Isu adi mo pala pakadanagan dagiti masapsapol dito'y balay. Wine, da kami pala ti makaamaw. Sorry manang. Ay, pasensya ka na kada kami anak kaw. Nairuam kami nga main. Asika akanayon ti mangsalsalaw kadagiti kasapulan diti balay. Ay, bayam ta kasaritak jay inayaw. Tay sardeng na ti panagsugsugal na. Pasensya kan. No nagbalin kami akampante, gapukan ka manang. Di kayat ko
Wala ang matkat agbalin anasaya at tibiyag tayo. Angam saan nyo kumamat nga iya sa amin kanya. Maawatan da ka anak ka. Isu nga ron dumaudawat kami iti pasensya. Pasensya ka na talaga anak ka. Numaminsan, daytoy matirigat na ti agbalin anatibker. Ngamin, ti ammo dagiti tattao nga adday ti aglawlaw mo ket saan ka amabanbanog. Ti ammo da ket awan parikot mo. Ti ammo da ket agnanayon anapigsaka. Gapo iti dayjay apasamak nakaamiris ti pamilyak a masapol nga addamet katulungak kas maysa a breadwinner iti pamilya. Saan tayo mat amasapul nga akwan wenno obligaan ti amin. No maminsan, masapul nga ibaga tayo mat anabannog tayon. No maminsan, masapul nga ibaga tayo mat nga awanan tayo. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket sapay kuma ta nakaiba ti ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Michelle. Ken ka pagayam, Michelle. Iti kinaado dagiti parikot wenno problema ngayon tay pagdaldalanan iti inaldaw a panagbiag tayo. Saan adakes wenno kamali ti pannakarikna iti pannakabannog. No ti panagriknam ket nabanbannog ka, sursurwam ti aginana. Iti kasta ket makaornong kamanan iti pigsaken kired ti pakinakam amang sango kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Michelle, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapo kanipagayam tayo adani, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kamanpay akablaawan iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Kasta meten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Ilinget na kumalatan iti nagan adani. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko maipapan ken ayat. Gapu iti kinaman nanginom ko, naamamok ni Karen, iti maysa a pagiinuman. Agkaaruba kami laeng iti ili. Inaram ko daytoy ket inaklon nakmet adagos. Inyawid ko nga rod iti balay ko, ket nagden na kami iti lasod ti 3 a bulan, sakbay a napagnumwan mi ti panagadal na ijay syudad. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. O anya, magustom ka di matlatiin nalak nga apartment para kan ka, Karen? Nakapimpintas, ken naglawa. Mayat pa'y ti lokasyon na. Agyaman ak unay, Dani. Awan ang yaman na. Pakaragsakak timang tulungan ka. Kan may sa. Amumat no kasano ti kinapatag mo kanya. Jak to maumang agyaman kan ka. Sapay ko tadi kan to agbalbalyo. Apay ko mga agbaliwak. Sikakid niya. Laklakayak nga adayo itinasrok asa nga pulo atawan. Ang mga namakabirok kanto iti ubing apang isukatam kanya. Anya? Di ka kadiagdanag. Ngamin, saan to ang mapasamak ti kasta? Ay ayatan ka unay, Dani. Kasta akmat ka, Karen. Ipatpatid ka unay-unay. Ket namnamaek nga i-guide mo ti panagadal mo. Iti kasta, makalpas kay ti kolehiyo. Agyaman ak, Dani. Agadalak anaimbag para iti masakbayan ti buklan tanto a pamilya. Kasla ni Karen tinakita kapimanaw itayan ako. Uwan nanang. Kaslag dardaras mat.
Wen, isang sangbutan na ngamin ti biyaheng agpasyudad. Masapa ngamin kano ti klase na yung bigat. Kasta. Kat, kumusta nga iti panagadal ti nobya manak ko? Medyo marigatan ka no, nanang. Ang kuna namat akabailan na. Anya ka di itayan tay alalaan na akurso. BSBA. Wen, kasjay sa nanang. Basta maipapan iti business. Sapay ko mga rod ta igad na ti agadal. Tapno saan mo't amasayang dagiti pagbambanugam anak ko. Nilanang met, nasingpet ken nagagat ni Karen. Iso ang mamatiak ang makalpas iti panagadal na. Ni, sigamat gayam dani. Kunak no asino itayan ti agtuk-tuk-tuk. Ala, umunag ka. Agyaman na Karen ha. Anya ay dagita awit mo. Nagadadumat. Inyagan kay ti abastom. Kapuros a prutas ken natnatang. Fresh from my farm. Ay, pasensya kan Diyak pa yun masangot ti agurnos dito eh. Madama nga min ti panag-review. Exam mi nga mina no next week. Kasta ya? Ala, bayam, tasya akong ti agurnos inton madamdama. Ay, kun kayam, nangan ka ka din? San pa'y kaririin ko laang nga ron. No awan ka nagtuktok, ang mga numat maturugak pa'y laang nga aging gaita. Anya? Kaya't mo asawan, di ka pa'y nagarmusar. Saan pa'y? Napuyatan ak nga ron idirabi. Ay, kat ituloy mo pa'y lang nga ron ti maturog Ringan kan to, inton makaluto Ay, sige man nga ron. Ay, napuyatan ak nga mina talaga. Kano ka pa'y asimang po, tanak ko? Kasangsangpot ko launay nanang. Di mag-asak pa'y nga miniji palengke. Ate, inggatangan ka iti tinapay. Ken inlakaman kayo mutan iti sidaan nyo. Ay na, agyaman ak unay anak ko. Ay gayam, imay ni Kapitan Idi Kalman. Birbirukan na ka. Apay ka no nanang? Addan sa kanumanen baro a proyekto ti barangay. Kat sikat ni napili na amang itrabaho. Ay na, nagsayatan nga no kasta nanang. Dumalat tangamin no amuda na saya at kan pulido ti trabaho. Adda nga adda sumangbay a pagsayaatan anak ko. Pudnunay day tananang. Iso pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, orajak nakaadal. Adulat tamat dagiti sumangbay a pagtrabahuak. Ba nag-arumbang laeng a pagyamanan tayo iti Diyos anak ko. Tinasayaat. Mapan mo danunan ni Kapitan Ije Balayda. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto. Nay, anya ngay manandag itayin sangpo mo baraw. Inyagan kayo ti bagas kang grocery nanang. Ay na, agyaman ang unay abaraw. Awan na nyaman na nanang. Ay na, talaga ang nagasat ti anak ko. Ngamin, nakatumpong itikaskan ka. Nataer lang arudan, nagagat kan nakasing-sing petpay. Ninanang met, adayo nagasgasat akmet iti anak yo. Ngamin, kinayat nak, uray adayo alaklakayak kamiso. Malaksid iti dayta. Makitak adi namut saysayangan nagiti bannog ko. Nang runa iti panagadal na. Ay na, do para kanyak barok. Awan parikot iti agwat ti tawen niyaw. Nulakit di ta talaga nga agin inayat kayaw. Ay kat sapay kumaa. Ta talaga ada kayon tinaytuding para iti tunggal maisa. Sapay la kuma, nanang. Kumusta kan Karen? Apay nga italasong batam ti awag ko. Idi pa'y kalman nga agteteksak. Kan umaw-awagakan ka. Pasensya kan, Dani. Nalipatak namin to'y cellphone ko dito'y apartment iti kalman. Diyak gayam na ikarga iti bag ko. Sakbay asim ragak iti pagadalan. Kasta ka di? Wan, narabyan kami ang nag-seminar. Kasta unay abannog ko. Iso adya ko na asikaso ti nag-cellphone idi nagawidak. Iso nga itaklangan na sungbatan ti awag mo. Ket, kumusta nga iti panagadal mo? Okay laang, Matt. Aywan gayam, adamanan babayadan mi. Kasapulam ka di ti kwarta? Wen ko ma,
Imawag ak ijay balay, ngam awan ka nung pay matimay pauit da nanang. Di ka di makaawit ditoy? Saan pay nagado ti as-asi kaswag. Maistresak nga rudan kadagiti nagado arami di dya pagadalan. Sige, itulod ko lang arodan di tayong bigat. Kat, di ka mataktak iti trabaho. Sana balin tinapatag, ada ramatam. Kan may kaya't ka matla makita. Kailiw ka nga minang kat. Anya nga tano'y pauit mo laangan. Tapno uray di kan umumay dito'y syudad. Saan ka matlaang ngamin ang masango, kaputa makumiko makidya pagadalan. Sige nga Rod, masapak tulangan ngagpailin ton bigat. Ipawit ko ti kwarta ka sa pulam. Ad-adda mintas ka, Karen Balasang ko. Kiminis ti kutis mo. Aglablab basit pa'y dagiti pingping mo. Ninanang mat. Siyempre, nalamin ija bagyo. Sana ka maininitan. Iso siguro ako na yung aking minis ti kutis ko. Ay nagasat ka anak ko. Ngamin, kinayat na ka ni Karen. Kat siyempre mo tananang. Nataer mo ti anak yo Malaksit iti dayta. Nagagatak pa'y. Sabagay, nataer ka mo't di ang agpaiso anak ko. Nangisit ka laang basit. Ninanang mat. Tall, dark, and handsome nga rod. Ako na dagiti kaadalak, nanang. Pagyamanak unay balasang ko. Takinayat mo ti anak ko. Oray adayo nga inaunang itisika. Age doesn't matter, nanang. Tinapatag, agin inayat kami ni Dani. Wan matket di balasang ko. Katsapay ko tadi kanto agbaliw. Awan ti rumbang pagdanagan niyo, nanang. Medyo nabayag mo't adi ka nagawid dito, Karen. Wan, nanang. Ado nga mintin ka makam ko ijay pagadalan. Iso nga itaak lang manan nakaawid. Ay katsaysaya atom nga rod ti panagadal mo, balasang ko. Tapno addan tumot maipagpanakil mo. Bakay? Apay ka de lakay. Nagadumot ti grocery di lamisaan. Apay sa dinaw tinaggapuan da gijay. Iniyag mo ni Dani tay agsapa. Adapay dua ka ban abagas nga inted na. Ay, nagsaya atin no kasta bakay. Ay, huwan nga magkasla nakababain mo nga rudan lakay. Sanda pa'y nga agasawa iti anak ta. Kanayon amang yumay iti abastuta. Imbag kumamot saan na apagad-adalan dya anak ta. Ay awan ti rumba nga pagbainam bakit? Ngamin, saan mo met adinawat? Inted na met. Kan may oray saan da pa'y nga agasawa iti anak ta. Patyek nga isudan to mo ilatag katuluyan. Tinaw. No maminsan, adamot pagsayatan na. Ngamin, itapay laeng, amo tayong ti ugali ni Danay. Saan akas ka dagiti daduma dita? Nakalaslas-tog da ngagsasaw, nga mawa mo ikarkari dagayam. Ay, sabagay mo't kit di alakay. Nagasat kit di anak ta, ngamin, iso ti inayat ni Danay. Tam ka pagad-adalin na pa'y. Agab, anya ti panagkunam lakay. Iti anya. Ay ayatan nga tamat ti anak ta ni Danay. No bilang ta makaadal ni Karen, saan nanto nga ta nga ibain ni Danay? Saan mo't siguraw? Unay kalaki din Di mo kumamapagpanunutan iti kasta dyan na mau. Panagkunakit ay ayatan namot ni Danay. Tanya pala birukin na ngayon bilang. Natarmot ka ni Danay. Kinaggagayt, nagsingpait, kinaganos pa'y ataw. Ala, di kagdanag. Siya kundi makamo amang yapan ka ni tatang mo di ospital. Agyaman akunay, Dani. Ibaglaang tada ka akanayo namang tultulong kanyak. Kastamatan iti pamilyak. No awan ka, jaklam mo na niya ti aramidag. Awan ang yaman na kunakmanan. Pakaragsakak timang tulong kan ka. Pamilyak mo ti pamilyam.
Tikid di pa nagadal mo tinto na rem. Di kagdanag. Siya kung ti makaam mo dito eh. Sige nga, Rod. Awagan nakto apaman amayapan mo ni tatang iti ospital, Iti kasta, maamwak mat no kasano ti kasasaad na. Wen, ala, tagrubuatak labi 8. Kalpasan na, mapana ko ni Jibalayo. Sige nga, Rod. Agan-anad ka. Bye. Wen, agyamanak. Bye! Hello, Karen, anak ko. Hello, tatang. Kumusta kayon? Kumusta tirik nayo? Awan rumbang apagdanagam anak ko. Nasaya atin ti kasasaad ko. Kinapudno na, kapampanaw lang ni Danay. Iso ti gimatang kadagiti agas ko. Inikan na kami pa'y iti kwarta ka ni Nanang Mau. Kasta ka di, tatang. Ala, noan niya timbaga ti doktor, iso kumati aramidan niyo. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Uy, nanakaw. Ay, uwan gayam. Pa'y di ka kadipay makaawid. Kita to makaawid ak into no may alawas, tatang. Umawag ak to, apaman amalpas ko dagiti aramidak dito eh. Ala, nakaw. Kailiw da ka nga minan. Iso asapay la ko maata makaawid ka. Ure, may salaal daw. Kailiw kayo matan, tatang. O sige nga, Rodan. Baliwan tayon tumanan ti agsarita. Ado pa'y ngamin ti aramidag. Sige, anak ko. Bye! Uy, Manong Dani, si kamag gayam dito. Dandani di ka na ilasin ha. Tumataar ka ngamin. Sika talaga, Venus. Mangrabak ka man ako nakon. Apay nga ay asaan kayo mat nagkuyog kiniin San Karen. Kwa, kasano ko mga kuyog kami? Kat adamat iji bagyo ti kasinsin mo. Ha? Ni, bagyo ko nam. Kat no isumat tinasabat ko itay Manong. Nasabat mo ko nan? Amangan mo sa bali. Kahit ko asawan, amangan mo nagbidot ka lang itinakita. Kasano ko mga bidutak? Kat no nagsao kami pay nga rod. Gimatang iti karne kan natang. Iso kano ti pangrabyan da ita. Ha? Rinawak ko pay nga rod ana sa mabuting kamay. Ngamin lumuklok magmat. Ang agis isom laang mat. Sa bali latta ngamin no nalaing nga agaywan tinobyo na. Saan ka di Manong Dani? Kwa, una. Sige, mapanak man pa'y nga rod iji balay da. Venus, kat agyaman na ka. Awan anyaman na Manong Dani. Sige, agan-anad ka Karen. Di ka kumagong ungat, Wen. Ada ko masalud-sudak. Anya day ta, Dani? Ada ka di parikot mo. Uwan no, parikot iti nagbaetan ta. Ha? Ne, apay mata na sa ludsud mo day ta? Una, takas ano. Sakala umawag ngamin no masapol mo ti kwarta. Anya? Pasensya kan no kastagayam ti panagriknam. Ang awan matyam mo kaparikot. Amangan no panunot mo laang dayta, Dani. Kwa, pasensya kan, Wen. Pasensya kan, no anyaman tinaibagak. Sorry, Karen. Pakawanan na ko, ma. Nalabit aban nung kula da ito eh. Isa tila mapampanunot kon. Awan anyaman na, Dani. Maawatan ka, Mad. Pasensya kan, Wan. Makumikumak nga mina talaga iti panagadal ko. Isuhasan ka pa yun na masikaso. Okay lang. Maawatan ka, Mad. Pasensya ka lang kung makanyakon, Wan. Makonsensya pa ikit din iti naibagak. Nagadado lang aro din na pampanunutan. Mainay-nayo nakpay. Awan anyaman na, kunak manan, Dani. Kan maysa, talagamat nga dabasol ko. Karen. Oo, sige ha. Idapa kunda ito ay, adupay nga mintinaskan nga ilapas ko. Sige, mangipanak mamat iti merienda dagiti trabahador ko. Agan-anad ka kumanditawan. Wan, kastamat kan ka, Dani.
Sige, bye. Sige nga, Rod. I love you. Bye. Amom barok. Kasta unay apanagyaman mikan ka. Gapu ka dagiti adon anay tultulong mo kada kami. Nang runa ken ni Karen. Awan anyaman na nanang. San kayo mo't asab sa bali kanyak? Gaputada kayo kat nga ron tinaganak tinobyak. Subag mamanulaangan abulan kat agturpusan ni Karen iti kolehyo. Uwan nga ron nanang. Kamaw dyanan na. Agturpus matlangan. Mabalin kami tumot siguro nga agkalay sa. Ah? Ay katuan abarok. Ada amin ken ka desisyon. Makaamo kayon ken ni Karen nga agtulag may papaniti dayta. Saan kamin amakibiyang ta nahustuan kayo matan iti tawan. Uray kasta. Kasapulan mila tamat ti panarabay yo, nanang. Ngamin, amo mingad adu nga amang ti padasyo iti panagpamilya. Ah, ay katuan na. No may papan iti dayta awan parikot. Laglagi pa inyaw nga adda kami laeng dito'y anakasuporta kada kayo ken ni Karen, Dani Barong. Ay, agasam man ka na kan. Bili ba ka talaga iti kinaalis ma? Ha? Saan la trabaho iti aldaw ti pag-alistuam? Alisto ka pa'y ngagtrabaho iti rabi. Ni, anya tiket mo sawan, Uncle Berto? Masikog gaya mo ni Karen. Masikog ko na, Uncle. Kawan! Isumati agwarwara sa damag dito lugar tayaw. Anya? Di mo naggraduar ni tabulan aya. Apay no tulagan yung tikalay sayaw. Itigas ta, mamabinsan tigas to siyaw. No siyang lamay sa uray saan ang nagtrabaho ni Karen. Patsek asan nga agbisin ti pamilyam, kaputan nagagat ka. Nagagat ka nga agtrabaho. Malaksid iti dayta. Ay sos, naglaing ka pa'y adumiskartay. Saan aya kaanakan? Pakawanan na ko, Dani. Diyak amo ti sawa Karen. Nagtalakakan ka. Impay ko amin akasapulam. Kastamatan ti pamilyam. Awan sa bali a pinampanunot ko. No di ti pagsayatam. Apay. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanya ka. Anya launay tinagbasulakan ka. Awan, Dani. Awan basol mo kanyak. Siyak din nagbasol. Nagbalinak analupoy. Gapoy iti kaawan mo iti sibay ko. Inayat kanin patag ka iti kastaunay. Kastamot ti pamilyam. Hangim apay. Inayat kamat, Dani. Ammom dayta. Iso na lang takasla na pukaw dayta. Gapoy iti panagin na dayota. Ininot anat nagtirik na ka ni Alex. Gapoy iti kanayo na panagkuy-kuyog. Ken panangan andingay na kanya kabayatan ti kaawan mo. Iso na lang tanaladawan ti amin. Idinaamwak nga dagayaman pamilya na. Apay ngay talang ay pagamtay toy. Itatamasigog kan. Nagbutangak nga mindani. Amok nga gungat ka. Ta sino ti maragsakan iti day tangay na ramid mo. Nagdanagak nga mga nubabawyam amin nga intultulong mo iti pamilya. Una yan, Karen. Pakawanan na ko, Dani. Ala, huston day ta panagsangsangin mo. Anyang nga rod. At daditan. Dalpasan ti amin. Di kagda nagtapakawanan ka. Iso na lang. Tagas lang namin pinsanan, anapukaw ti panagayat ko ka.
Dani. Giburay no kasta. Agtalinayad lata ti panagpagayam ta. Kabayatan ating tingitingag direk na para kan ka. Awan mo't siguro ti may bagam. Amom no kasano ti kinapatag no kanyak. Iso na lang. Ta sa anak ba't a robot. At damat puso ka masaktan. Sapay ko mata maawatan na, Karen. Miss F, idinagam-am mo kami kani Karen, aklunak ana love at first sight ken kuana. Iso nga papatik nga road tinangaram kanya na. Nagbalbaliwak iti kinaman nanginom ko. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko kadagiti amin nga aramidak nang runa unay iti panagtrabaho kan iti inaldaw a panagbiag ko. Ngaman yan takas jay laang gayam ti pagtungpalan ti amin. Jak malapdan nga ay ayon ti bagik. Sayangak amin abannog ken sakripisyok para ken kuana. Naggraduar ni Karen sakbay adim makkal ti tiyan na ket damag ko asinarongkaran gayam ti lalaki ijay balayda. Nasakit tinakam ko. Iso nga ita, minnalemanan ti panaginom ko tunggal malpas ti trabaho mi. Sapay kuma, tanakaiba ti ak iti adal, nang runa kadag iti padak nga agay-ayat iti napudno. To'y pagayam mo, Dani. Ken ka pagayam, Dani. Wen, pudno asayang. Ngam panagkunak kat di mon sayangan tinaitulong mo kani Karen. Kastametan iti pamilya na. Nasakit man nga masapol nga ag-move on kan. Lipata mon tinapalabas kat mga barwanan ka. Saan lang ani Karen ti babae dito'y lubong. Ti panunutom ita kat ti masakbayam. Luktam tapusom nga agayat manen. Patsak a masarakam tumatlaang ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Dani, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, kat nagapo ka ni pagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kinkwana ajak tupolos pagtrabahuan. Inkarik kinkwana asyak ti agbiro winumanggad para iti pamilyami, gaputa syakkat nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Iso na laeng tapanagriknak ket jak na tungpal dayta akarik kinkwana. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ay, ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngum aging gaita, awan pa'y laan. Napnapanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuana. Umurti motor tayo dyan. Iso siguro na dyan. Ay, nakaraing ba'y gayam tinapintas nga asawa? Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kitaam o, di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko. Anya ka ka di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpatag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayon na laglag pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangunan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, jagmatan sumrak iyo opisina yung bigat. Kapot awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya,
naikat ka iti trabahom ko nam, Edson. Ti ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbag ang mga awanin trabahom. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan mo't mabalin ko. Masakol da ka nang uminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Kan basit ti agsangpet a proyekto ti kumpanya. Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kagdanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak mat siguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken lang ang makabirok ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daduma apagin kaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Mangarami dak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti maka mo. Kabayalak da ito'y. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka di bakit? Itay ka ba balikid ah. Jack nga rod makaturog. Apay aya. Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabahom. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirukam. Huwag nga bakit? Kasano, kadagiti nga min fresh graduate, tibirbirukan da. Sana kas kanya ka lumakayan. Adamat dagiti daduma nag-applyak. Ngam ko na adamat nga overqualified ka no. Tinapod no na, jakon amo teramidak. Anya nga tanong. Noon niya, ituloy mo ah. No siyak lang ang trabaho. Iti kasta, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Adda ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Kat, apay nga agungat ka ngay. Ibagbagak lang mat. Iti kasta, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga min na masapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samat ng tinagsaritaan ta. Alahos tonan. Pasensya ka lakay. Sorry. Maturog tang harodan. Iti kasta, masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay akas ta tilang am Edson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama. Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, amang ano adamat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isu asaan ka pay lang anakastrek kadagiti inaplayam. Sapay ko mga rotakas ta, mama. Oh, adtoy. Imbaglaan nga inayon yo iti gastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpay laang iti panggrocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam? Agyaman ak, mama, ha? Ang uray saan ti panggrocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabalak na ito, mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang anaimbag anakam iti kabsat mo, di bayadam to, into na dan trabahom. Namno ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amaytad kan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, nako namon Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Ay, day takot nga ron. May ibusan ti basit nga ornumi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain matimang namnamalatan itadagi ti dadakkel ni Edson. Nancy? Amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson.
No para ka ni Edson. Awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring ita ti hotel a pagtrab-trabahwa. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinara kakken ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti ag-apply. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige, friend. Kayat ko. Ay, saan gaya mo? Anya? Angam apay. Nancy. Oy, Cherry. Di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay ken ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Isu nga agtrabaho ka Manumat atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti da ito'y agundaway kat umanugot matan ti asawam. Ngamin, awan matan trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag tinaibagakken ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam, kat ipalawag mo ken kwa na ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag na ta di ta nagkita. Iso sigurado nga ti pag-istoryahan tayo ta. Ay kat, wala pare. Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta mo ti house husband? Nakarkaro makabannog. Saan ka di? Iso ngamin ti ka na nga ibagati asawa kanyak. Narigat ka no ti agtagi balay. Ngamin, sana malmalpas ti trabaho. Ha? Ay, pudno na ita, pare Archie. Okay la kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Aging nga ita. Kasladyak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mo panunutan tayo ta. Tinapatag, adamang manggad ka na kayo. Narigrigat, no, duwa kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin ang master kan. No, ita pare, awan pa amok. Kan may isa, ano ka na gito agundaway, narigat ti makastrag iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Day tapay nga ron ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate nga min ti birbiro kon daitan. Ang sana balay. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kadak lang diti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanan no damang kurso na dakan kuha na di pagtrab-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho. Kan baknang. Ado ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. When kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairwam kanton, paisi-isi kanto lang. Wen Nancy, kitagyaman nak ha? No saan agapukan ka? Jack makastruk iti trabaho dito hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang matinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat ta ngamin no adda bukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnama lang iti itad ti asawam? Pudno unay daytanan si. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wala, kat ulitak manan ti agyaman kan Nancy. Agyaman ak iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka dita balay, oh. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyaman ak manan iti free ride. Awanan yaman ako nakmanan.
Namnama mga itulod kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yung, Cherry, Oh, Edson, ada kamit gayam dita. asino tinang itulod kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix, iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulod mo ti asawak, ha? Kurso nadam ka di? Anya ka ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa'y. Saan ka kabutang? Nawatam! Kalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito yung lalaki, ha? Apay, gapo ka di tadda kotsena. Gapo ka di tadda posisyon na iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat adu ti kwartana. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbang ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manan tagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry. Siguradum lang asaan kayong agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kasna, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak. Iti kasna, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ter aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak ka di ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di? Sumayotak ka di? Cherry. Sumangbat ka! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam tapno pagpanunutan nak iti kasna, ha? Sumangbat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo pay laang nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samat na nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama. Anya ka diti aramidam, ha, Edson? Imay kayo ka di tapnog inspection, Mama. One, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito eh. Kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, maangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabangles ajak am mo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka naerwam ka dagiti trabaho dito'y unag ti balay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho ka. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom no niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adda pa'y maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anya ngay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga amatino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas may sa nga ama ti pagtaangan. Mama. Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipod iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaang ti asawa am, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino aklas iti babae ni Cherry.
Isu asaan mo arumbang apagat-atapan. Maminsan pa'y amaamwak nga apaam ti asawam. Gapu ka dagita atap mo nga awan mat pangibasbasaram. Siya kun amis mo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa'y laang ngay tar aramidem Edson. Umay kan aggidan tan amangan. Oh, nagunagmat day tan asen na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan ka iti dakas. Pasensya kan man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Isu ati lama pampanunot kon. Ngimamok mahit at di mo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason tapno apahan ka. Isu pasensya kan. Kasladyak lang amin maawat asi ka ti mangmanggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktaden pa iti lubong. Asawa ka lat na. Agasawa ta, Edson. Ket sika ti padre di pamilya. Amom ka di amaragragsakan na. Asyak mat ita ti makatultulong iti pamilya ta. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay ko mataag tinulong ta. Di nakibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa na. Iso arumbang nalaang nga rod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo alaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti may sa alalaki no adalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nakuna ti asawak, ti agasawak katrumbang nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Ditoy kumat an naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina. Nang runa iti inaldaw apan nga sikaso kadagiti anak agingga iti panaglinis ti balay. Adadapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, aging ga ita house husband naklatta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan matdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalakati agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket araramidem anasaya at ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikanbiag ita ket nagapo iti maysa a pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Marisa manipod San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maysa akmet kadagiti mang subsubaybay kadagiti makaited adal a drama ditoy programam alagip ti napalabas. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama toy pakasaritaan ti biag ko nga inak ibinglay ita. Pudno unay anabilag ti kwarta amang impluensya iti biag ti maysa a tao.
Ado dagiti masulisog gapu iti silang ti pirak. Nga isupayan ti pakarakrakan wenno pakadadaelan ti maysa a pamilya. Nuapay anak kunak ti kastoy palubusan nakman nga rod amang isalaysay kadagiti pasamak. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Talaga, Janet? Kukwakon daytoy abang? Un ko naklang rodan, mare. Nginginaan daytoy abrand Kan madlaw akabarbaro pay laang. Talaga akabarbaro lang dayta, mare. Kagatgatang ko lang ang ijay Thailand, idinapan abulan. Kitno na minsan ko laan na usar dayta. Ay na! Agyaman ak unay, Mari Janet. Apag husto ti kasar nga atindaran miinton bigat. Addan bag nga usarag. Kasara ko na, mare. Wen Mare, kaanakan nila kay. Ay, mabiit lang ang taikan ka pa iti dress, kan sandal ang maibagay iti dayta abag, mare. Agpaisaw, Mare? Wen, ngam adda ko mapabor adawatakan ka, mare. Anya dayta, Mare? Ang mga numabalin nga agpakuyog akin ni Adrian ang mapanagpasyar ijay mall. Nakalidlid ay matngamin ti agmaymay sa dito'y balay. Kaya't ko ti rumwar, iso na lang tawan matkadwa. Ay, kwa Mare. Apay, awan ka diti daduma mabalin mo apagpakuyugan. Dagiti amigas mo. Adda, ngam, ay, makaumad amat. Ti kayat ko kat jayman mat bagets. Kat ni Adrian mo tinapilik, mare. Oh, daytoy. Inggatangan nak itipulo. Pantalon kan sapatos. Kalpasan na. Rinikos mi ti si bubukal amol. Wow! Madlaw ang inginaan dagita manong. Uy, adda pa'y perfume. Kituin Angam, apay nga akas lasaan kamot ang naragsak. Nagadupay ti ginagkatang naparagan ka. May ilangak ngamin itay kan kwa na. Kaslamat ng boyfriend nak iti kasjay at rato na kanyak. Ay, kastaya manong. Wen, nakarkaro na mabainak, iti nagpasubo. Kabayatan ti pandangan mi iti restaurant. Anya? Inaramid na dayta manong? Wen, kapoy ti panakisarita na. Sinubuak lata na. Ay, panagkunak kat kursonada nakatibalo ako mari ni nanang, manong. Kaslakas ta nga rod, babi. Kati pa kasairan una ti reknak. Kaslamat maragsakan ni nanang. Idinto ta munang adan girlfriend ko. Nagadumot din dati amakan bakit. Ang kakaimas amasida tinakadasar iti lamisan. Nakunamon lakay. Mala, mangan kalaeng amangan. Sa dino nga tinagapuan na iti amakmakan. Intag ni bakla. Sino ang bakla? Ni ngay Johan. Oh. Diyan ngay sigod na amok ija ilay. Talent manager gaya man. Oy, big time nga ron no kasta bakit. Wala. Talent manager ko naman. Ado ka do ti igam na nga artista. Kat amaw. Naibaga na kanyak at tulungan na kanu ni Babay. Tapno madiscover mat kas may isang artista. Kat mayat ano kasta bakit. No kayat matyanak ta. Sapay managbabayin mo na dya tao. Kan kaslawan mo't hiling ni Babay, ti kakasta banag. Siyak di makaamaw, Danilo. Naskad lang atong palanak. Iti kasta umasinso tayo mat. Saan kita kastoy alumakay kan bumakitan. Ngam aging ga ita jeepney driver kapaylaan. Nilaan ka di Babay, ti kayat na pag-artistaan. Wan, ni Babay laang. Ni Mat Adrian, kursunada ni Janet. Janet, kunam. Wan. Ha? Tibak ng abalaw ako maren, tibag bagam. Wan. Anya, agam kasla anak na ni Adrian no bilang laeng. Ay, uray pay. Tinapatag. Masubot tamatan dagiti rigrigat taan ang padakkel kanang papaadal kadagiti duwang ampunta.
Nanang, anya ka diti ko na yung nga ibagayo kada kami. Uwan nga paiso, nanang. Kitkitaan da kami madlatan. Awan. Maragsakan aklaeng. Ngamen, babaro kayon. Saan lang nga dayta? Nagtataer kayo pa'y anak kao. Kasla kaano lang day di panangampun may kada kayaw. Talo titawan mo ide Adrian. Kani mababay, agmay sa atawan namat iden. Isungarod ang kastaunay ti panagyaman may kada kayo, nanang. Pudnuti ko na ni Manong, nanang. Malaksid asaan kami ang nagsinang agkabsat. Naadan kami pa iti pamilya. Isuna laang, tasaan na kayo matan na pagtuloy iti kolehyo. Ngamen, saan matan nga umdas ti birok dya amayaw? Okay lang, nanang. Isungarod ngagtrab-trabaho kami itaga ni Bobby. Iti kasta. Makaurnong kami. Ket ituloy mi ti panagadal mi. Ang amuyo ka day, amabalin nga umasinso ti biyag tayaw, no lakit dit agbalin kayo ana si Raib? Ha? Ne, anya ti kayo asawan, nanang. Ay na! Imbag ta si mangpet kamadlangan, Bobby. Kunakit din o di ka umay. Pasensya ka na, Johan. Kaibagbagang namin ni nanang, nga itagayam ti photoshoot para iti ibagbagam a modeling. Ti amukot inton bigat pa'y day, Jay. Ay, okay lang, Bobby. Awan parikot iti dayta. Kat, kasano, rugyan tayon? Ada pa'y ngamin trabaho. Relax! Madamdaman ton di pa nag-photoshoot mo. Okay? Awan pa ngamin ti photographer kan videographer. Ha? Kinasayaat. Sumurot ka kanyak. Inta pa mangan. Kalpasan na. Uminom tayo ti arak. Arak ko na? Yes! Apay akas lang naklaat ka. Apay di mo kaya? Kuha ngamin, Johan. Ay na, naskan nga uminom ka. Iti kasta, ada pampaturad ta. Nang runakan ka. Masapul mo ti arak. Tapno, tumurad ka para iti shooting mo into madamdama. Ha? Kasanong imin aya day ta shooting? Siyempre, jay sexy photos, Iti kasta, makita dati kinagwapo, ken kinamaskuladom. Saan nga ta nakababain, Johan? Ay, awan ti rumbang apagbain ng Bobby. Siya ti makaam mo. Ikatak amin abain mo. Oh, Bobby, makakigkigtot ka man. Pasulput-sulput ka. Apay, awan ka di trabaho. Ada, ngam, jakon simrek. Ang apay, sayang matimay sa aldaw. Kasano, napanak iti ayan ni Johan. Una na ngamin nga iti photoshoot mi iti panagmodel ko. Okay. Imbati ko na. Kasta ngamin una iti panang chancing na kanyak. Anya? Pinanawa kon. Tama nga no, madanog punto pa'y. Isumit lagayam nga da ka dito eh. Ninanang tumot ngamin. Oh, apay ni Auntie Marisa. Isumot ti mga at apakisamaak da di abakla. Anya? Kayat mo asawan. Kayat ni Auntie Marisa apatulam ni Johan. Wen, ngamin, ingkari na kaninanang apagbalinan na kasikat nga artista. Kat, namati man? Wen namin anunak nga rodon nga imbaon iti ayan ni Johan. Ay sus, madimot ati kastangar aramidan ni Auntie Marisa. Amangan ni isupay ti pakaisagma ka. Mary. Tinasaya at kasaritam ni Auntie Marisa. Namin adun na daras ngay naramid ko dayta. Ngam, isupay ti makaunget. Rumbang lakano agtungpal kami kani Manong Adrian, iti kayat na. Anya? Nukas na, dua kayo kin ni Manong Adrian? Wen, ngam sabalimot ka ni Manong Adrian. Iretreto na mo't dayjay iti balo abak ng ako marina. Isu na lang, tasaan mo't akayat ni Manong dayjay at Janet. Tsak mo't kayat apumatol iti bakla. Kan may sa sikat ay ayatek. Ay kat kasarita yumanin ani Auntie Marisa. Ibagayo kin ni Uncle Danilo. Itikas na, makapagsasarita kayo anasayaat. O anya, nagustuhan mo't lang ka di, dagiti ginatang ko aparakan ka, Adrian. Kwa, auntie? Shh!
Hani ko naman. Wano, babe. Anya? Ngam? Ala, mapantan iti parking area. Nabanugak nga minan. Inton maminsan tumanin ti panagpasyerta. Wan? Kwa? Oh, adtoy. Awatom da itoy. Nagadun tayo yung kwarta? Wan, allowance mo. Makaamo ka matan no ikamdanan ang kantatang mo. Wala umikan. Agidan ta amag na. Kat sa labayin na, ha? Anya? Ngam? Ala, hindi ka nagkudkod. No di mo kaya timang salabay kanya, agkibinta nga rol. Umaikan. Sige. Ang sapay ko ma, tamaudin dito yung Auntie Janet. Anya? Ni, apay, di mo kaya ti agnamay, ha? Di mo kaya't nga umasenso ti biyag mo? Pasensya kayo, Auntie. Okay lang ko man o ay ayatan kayo, mat. Ngam ti parikot kat saan, mat. Arig na kat anak dakon. Diyak kaya't agundawayan ti kinaanos yung kanya. Iso a pasensya kayon. Pasensya, Auntie Janet. Apay aya, adidak kayat atong palan, ha? May ranod tayo mat amin iti pampanunutag. Kin maysa, awam mat ti mapukaw kada kayaw, ngamen, lalaki kayaw. Kasanungay matirik nami ang masaktan. Gapo iti ipapaarami dyo, nanang. Madadalang ti biyag mi, nanang. Kasano ang madadaal kat bumaknang tayo nga road? Saan nga amin apak nang? Ket saan ang nadadael ti biyagda? Saan met nga amin abak nang ket naragsak? Ay tumal na ka man, Danilaw. Na, Imbis atulungan nak amang kumbinsi kadakwada. Saan? Taay ayunam kit din ida. na, Marisa, Saan damat nga umasinso iti trabaho dalaang ita? Nanang, oray kas ano, nalinis ti trabaho mi. Di mat pinadakkel da kami kani tatang nga adabuteng na iti Diyos, nanang. Apay nga ita, ket idurduron da kami mutan nga agaramid iti dakas. Gusto, dagiti anak ta, Marisa. Tumal na kayon! Na, Hoy, si ka Danilo, naunday a panawan ti panagan-anos ko iti denam. Inan-anusan ka nga uray dinak may paayan iti anak gaputalupes ka. Marisa, Iti imbagam nga ampunan ta dagitoy nga agkabsat. Immanugot tapno agbalin ka naragsak. Inaywanan, inayat ken impateg kayaw. Ngam itatasyak mat ti agkid-kid daw iti pabor, tapno guminawa ti panagbiag tayo, didak pa'y mapatgan. Nanang, Awanan kayo kit di iti baen. Awanan kayo iti utang anay baga nakam. Marisa, agkalba ka kumalaeng. Pangasim. Itamat laang. Pumanaw kayo dito'y balay ko. Ah. Saan kayo akasapulan? Panaw! Mano nga aldawan ti gurigor ko. Nagsakit ti bagbagik. Umininumak mat iti agas. Ngam, jak mat latag imbag. Ay na, tirigat na. Agmay-may sa akpay dito'y balay. Idi, no agsakitak. Kasta unay a panagdandanag dagiti agaamak. Ita, si siyak lang at yan na dito'y balay. Gaputa pinapanaw ko, ida. Itak lang amamiris ti amin. Saan gaya manasaya at tinaramin ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tila ang bukod ko apagragsakan ti pinampanunod ko. Nagbalinak nga abusado. Inabusok ti kinasingpat kan panagayat ti pamilya kanya. Basol ko.
Wen, basol ko ti amin, isuan na pukaw ko ina. Tatang, adda ginatang ko ama sida. Uray saan tayo nga agluto iti sidaan tayo ita. Ag-take out modla ni Manong iti daduma pa'y ama sida. Nagsweldo akong tatang. Iso agi matangak iti paborito yo. Agtoy, lechon manok day ta. Ay nasaya at anak ko. Nagpanglusan ka di tatang? Uwin nga agpay so babay. Ay, apay kasla naliday kayo tatang. Agsakit kayo kadi? awan sakit ko babay. Malagip ko la di inayo. Kumusta mangatan? Tatang, Kasimot ngagmay-may sa iji balay. ala, di kagda ng tatang. Awagak ni Mary, taibaon ko iji balay. Ibagak ama pan nakitaan ni nanang. Itikas ta, mamon tayo tikas sa saad na. Ken tapnusan kay mutan ngagdandanag. Ay, sige man anak ko. Katagi amanak Awanan niya man na tatang. Uray kas jati naramid ni nanang. Napataglat tamat kada kami kani Manong. Ngamin, no awan kayo nang padakkel kada kami. Saan mo't kastoy kasaya tibiyag mi ita. Ang mga noadda kami iti kalkalsada, nagkatang-katang. Hello babe, kumusta? Nasarong-karam ka din ni nanang? Wan, babe. Kinapudno na. Adda akpay lang dito'y balayo ita. Kumusta ni nanang? Nakasaritam ka di? Anyat kinunanangay. San ka di ang nakaungat? Babe, masakit ni Auntie Marisa. Anya? Panagkunakit-naskan ang maipan iti ospital. Manong nga aldawon nga agurigor. Sakit saan anang nangan. Sa balin tigyar na, babi. Anya? Sige, umay kami itamat laeng. Urayan na kami ditan babe. Sige, babe. Agan-anad kayo. Wen, agyaman na. Ala, urayan na kami ditan. Kumusta ang tirik na, Marisa, bakit? Danilo, adda ka dito'y. Wen, kaduwag na kita anak ta. Sapay ko matadi kagong ungit Imay kami adagos. Apaman nga inyawag ni Mary ti kasasaad mo. Saan? Sa anak nga agugat, Danilo. Maragsakan akit ti Nanang? No kasta, di na kaming kaungat, nanang. Saan, anak ko? Katsapay ko mata mapakawandak. Kastamat kan ka, Danilo. Si papa kong babakagkit daw, iti pambakawan ka na kayo. Marisa. Pakawanan dak. Gaputan na sisirap, dagiti matak, iti silang tipirak. Natitilang tilapayag ko, iti kalansing ti kwarta. Isuasaan kayo anaawatan. Agam, ita, naamiris ko tinagbintutak. Si sasagana nga agbalbaliw, basta agsubli kayo iti danak. Pag-aasiyo, tang subli kayo dito'y balay, anak ko, Danilo. Ipatpatag kayo unay-unay. Nagsubli nga rod dagiti agaamak iti balay ket nagdadan na kami matlaang. Intuloy da tinagadal iti kolehiyo ket naalada iti scholarship ti universidad a nagadalanda. Gapo tabasit laang matimatmat gadan mi nga agasawa, nag-working student pay dagiti agkabsat tapno malag-anan kami iti magastos. Ket ita agpadadan a professional. Naggraduar iti criminology ni Adrian ket may saitan a pulis. Nakadistino ita daytoy ijay Nueva Ecija ket aginnawid latta ditoy La Union tunggal off na.
Nimot babi, naggraduar iti marin ket may saitan asiman. Dandanimot dan di panagkalaysada ka ni Mary. Nuda kami mat ka ni Danilo, makunak anapintasan ti biyag mi ita. Ngamin, nakasuporta mat dagiti dua nga anak mi. Inyalaan da kami iti mini grocery nga isu ita ti pakakumikuman mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, ta nakaibatiak iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam, Marisa. Naragragsak ti agbiag no ammo tayo ti makontento kadag iti banag nga adda kada tayo. Awan ti marakrakwi no madadaal a pamilya no ammo tayo ti makontento. Imbaglangan ta nakaamiris ka adagos ket naikkan kapay iti gundaway nga agbalbaliw. Kablaawan kayo iti balligi dagiti inbilang yo nga anak yo. Nga oray saan nyo idakapkapin ket inayat ken inpatagda kayo met kaspudpudno adadakkelda. Alakastan pagayam, Marisa, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan Amaricon, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin nga awan ti malabsan. May saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Pakaragsakak unay no mapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan Amaricon. Sa nga pulo atawan min nga agdenden na iti asawak ngem awan pay anak mi. Gapo iti dayta, tinungpal mi nga rod ti ibagbaga ti kaadwan amangampun kami kano tapno maguyugoy. Kayat naasawan ket kaslaguyudan na tapno maaddaan kamin tumeten iti anak. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Gerald. Gerald. Agring ka man Agring ka. Abay. Asikas mong paimutan ni baby. Ang mga mabisin. Kamang timplay, tigatas na. Masadutak. Sige na. Amo man nabambanugak. Masadutak nga, Rod. Ay, ako baka turturog ang unay. Sige na. Alan gawam. Tapno sumardingan yung agsangsangit. Tanay. Matarang. Sige, manlagad. Labit lang, Rod. Kumusta nga'y magtadas asikaswan na nga ubeng Maricon anak kao? Ay, nagrigat mo't nga, Rod, nanang. Pumuyat mo't. Sangit na sangit ng runay tirabi eh. Ay kat talaga akasta. No talaga akayat yo ti maadaan iti anak. Aganos kayo nga Rod ama puypuyatan. Nanang. Tapno amuyaw. Dakkel nga obligasyon ti agbalin anaganak. Isu ahusto lang ti desisyon yo amang ampun pay laeng. Kabayatan nga awan pay anak yo. Pagkakitaan no talaga akabailan yo metlaeng ti agbalin a responsable nga ina ken ama. Ay ka, sabalin tula siguro No tay anak ko na pudpud no, ti aywanan mi nga gasawa nanang. Ay kawan, kabrumbang laeng nga ayatan kan ipatagyumat ni Liam kas pudpud no nga anak yo. Saan yun to ko mga idadaduma? No bilang tamaadaan kayon ton, iti pudpud no nga anak. Abay ta, nakaturog ni baby. Bakit? Nala, ipaida mo ni ti crib na lakay. Iti kasta, makaina na kamutan. Sige. Ay, inayatim. Atap no saan man na malukab. Ang mga
Magsamit tumanan. Ops. Narnakanan bakit? Mayatan titurog na. Nasayat mo't nga rod. Makaturog mo't tan. Madamdama tapay maturog bakit? Mga ramid tapay mo't iti ading na Anya? Abay, saan ka nabannog iti nagmalim ang nagtrabaho ijay shop? Ay, nabanog ka? Mudlok kaya. Amom ka de. Amay kat amin nabanog ko. Numakit kita kayo iti anak ta. Kasta. Wen, iso nga umay ka man, tapasarunwan taman ni baby. Saan? Ay, na apo. Saan natin anak? Ay, magkikiyak ka ay na apo. Ne. Apayan bakit? Agan ano ka? Ay, apo. Diyak kaya tiyangot talut-lutuan. Agdulo ka. Anya, ni itamampay nga. Di mo kahit tiangot na. Ay, di ka man. Ano paboritom dahi ti apamigatan? Tuyo, itlog, kan kinirog. Diyak nga rod kaya tiyangot na. Dagulit kamot. Ay sus, amangan no aginaw kan bakit? Kasta nga taya? Kasla tsak mauawatan tirik na klakay. Kasla adakayat ko akanan ng jak mo't amunan niya. Ay, tinasayan. Kuyugan ka mapan iti doktor. Agpa-check up ka. Tap numamuan ta, noan niya dahi ta. Pudno ka di dahi tangay bagbagam Gerald anakaw. Masikugan ni Marikaon. Confirm na nang. Talaga masikugan ti asawak. Kagap-gapumi iti doktor itay. Ay na. Ay, nagsaya atin ngay no kasta, Gerald. Manayunan mga rudon. Ate apo ka no kasta. Ay, una na nang. Ay. Amuyo. Anya? Singin ti inawon ti asawak. Singin ti inawon ni Marikon kunam. Una nang. Ay na, talaga anayat ti Diyos anakaw. Agasang banday ta. Dwada gaws ti agbalin to nga apo ka. Uwan nga rod, kamo dyanan na. Maadaan kami mutlangan iti anak. Kalpasan iti sangapulo at awan a panagururay mi. Halawan, ba nagarumbang laeng nga pagyamanan tayo iti Diyos. Nang runa kada kayong agasawa anakaw. Una nang, pudno day ta. Kasta unay ti ragsak mi nga agasawa. Ket isublimi ti amin a pamadayaw iti Diyos ana marswa. Na, makadlawak sa Gerald. Itian niya. Apay ngay, kasla kay kayat mumot ni Liam nga ampunta, ngem kadagiti kambal nga anak ta. Apay mo't anak ko nam ti kasta bakit? Kasano? Kat isumot ti unaem asak-sakluton, imbis adagiti kumaanak tamat. Anak tamot ni Liam. Iso di mo kumamat pagimunan. Ken may sa agpapadada iti trato. Ay saan? Saan ta nga anak ni Liam? Ampun talaang dayjeng ubing. Ampun talaang nawatam. Bakit saan ko maakasta? Malaksid laeng no. Anak mo mat iti sa bali a babae. Iso nga impilit mo idi ti panangampunta ken kuana. Anya? Balbaliwam ti kasta nga ugalim Gerald ha. Saan ka nga agbalin a favoritism? On-una dagiti anak ta. Ngamin, isu dati pudpud no ang nagtaod iti darakan lasag ta. Saan kat aday ta aliyam? Apa yan? Anyat mapaspasama kan kamarikon. Saan ka matakas ta asigod ha? Kan may sa, napagsaritaan tanda ito abanag. Sana ya. Basta! No di kag balbaliw! Ipanaw ko dagiti anak ta dito'y balay. Nawatam!
Dai, ada kayo mag-ayam diti balay marikon. Imbag man ta nakaawid kayaw. Buntatang, ang dakamilaang iti kambal tinagawid. Ah, ayan nga ni Gerald ka ni Liam. Nina, di yun sa pulan ti awan tatang. Apay, nagapa kayaw nga gasawa. Kasanamat ngamin. Kat ada paborito di manugang nyo. Iso nga impanaw ko na dagiti anak mi iti balay. Kasano kumamit anak ko ng mga paborito ni Gerald? Wala. Tanimat Liam ti ada nga awirin na. Imbis adagiti anak mi kuma. Tunggal rumor ama pa nagtrabaho. Ni Liam ti ununaan na. Kastamot lang, intun sumangpet nga agapo iti trabaho na. Kasla ni Liam lang ti makikita na. Ay, saan met siguro anak kao? Mga no sa balila ti panagawat mo iti kas jangar aramidan ti asawa. Imposible mo, mas kaya naki din ti ampon, ngumdag iti anak yaw. Di tamo nga ruti madmadlaw ko tatang. Ha? Imbagak pa'y kankwanan, nga ipanaw ko dagiti anak mi, no saan nga agbaliw iti trato na. Ang iso matlata. Iso nga impanaw ko na dagiti ubing iti balay. Makamumutin iti biyag na. Aguma ang mga awir ka ni Liam, ta isulaang mati anak na. Pangasim bakit? Agsubli kayo kuman kadagitan nakta iti balay. Sanak nga agsubli. Aging kaasaan mo mo't nga isubli ni Liam kadagiti dadakkel na. Nalawag mo't siguro tinangig mo. Awanan ti adupay asao. No kayat da kami amakaden na kadagiti anak ta. Isublim ni Liam. Marikon. No di mo kayat nga isubli da dyan nga ubing. Saan kami mo't nga agsubsubli iti balay? Saan lang nga dayta? Saan mo pa yun na mabali na sarungkaran dagiti anak ta? Anya? Ita, agpili ka. Ni Liam, wenno siyak nga asawam ken dagiti dua nga anak mo. Hello, Gerald. Agawid ka kumanadagos, kalpasan ti trabaho. Wenno, itan kuma. Ne, apa yaya bakit? Ay, apo nagnato ti gurigor dagiti kambal. Diyan mo ti aramide. Sige, mabidlain. Agpakadak iti boss. Wen, agawaam nga rod, tani. Sangit da, sangit. Diyak amo ti pamayak. Di da mo tagsardang. Sige bakit? Urayan da. Doktora, kumusta dagiti anak mi? Agtalinad pa'y lang iti ICU dagiti anak yo, kabayatan nga obserbaran mi ti kasasaad da misis. Nakapoy nga min ti immune system dagiti kambal, iso anagten nag-ano mo niya ti sakit da. Dayto ay katlang infection, gapo iti bakterya, uno virus, makagapo iti panaggurigor da. Delikado ka diti, kasasaad dagiti anak mi, doktora. Awan ti makaibaga misis, angam di kay madanagan. Taramidan mi amin akabalan mi, tapno aging bagdagiti anak yo. Doktora, pangaasiyo kuma. Di yu baybayan dagiti anak mi. Ispalan yu kumaida iti pagkat. Kas nakon, misis. Aramidan mi amin akabalan mi, tapno maispal dagiti anak yo. Awan sa bali pagkitawan yo iti tulong. No diti Diyos anamarsuan. Ngamin, isu ti adda makay salakan kadagiti anak yo. Kanyang iti ko na dagiti doktor abang tamtameng kadagiti apo ko. Anya kanot sakit daaya. Pneumonia kanutata. Pneumonia? Madanagan ako na. Amangan kit dino, saan da mailasat ti sasaadan da. Siyakla kuman tinaadaan iti kas diya sakit tatang. Siyakla kuman. Ay, akalma ka lang anak ko. Ada si ti Diyos. Watcha ka di na baybay ang dagiti anak yaw. Tatang. Ala, sang kamay satay ako mararag iti Diyos. Taispalan na iti pagad, Ethan, ken Nathan. Diyak lakit di ka baalan, no adada ka sa mapasama kadakuha tatang. Calling the attention of Dr. Abigail Daniel, please proceed to the ICU.
Room number 28. Ah, Room, dagiti anak ko, dagiti. ICU, dagiti. Tatang. anya? Oh my kayo, tatang. Mapantayo, ijay. Ay, malala. Intangarudan. Mala, gusto na ita panagsangsagit mo, anak ko. Agyaman tayo kit di iti Diyos, nga minsan na nga inala dagiti dua. Talaga kasta ti bihag, anak ko. Nalabit nga da napinpinta sa plano ti Diyos kini Ethan. Iso nga inala nanda ito iti pagarian na. Mamati ak nga iso ti agbalin nga anghel amang bantay ka na tayo dito'y rabaw ti daga. Maawatan ka, anak ko. Maawatan ti Rignam. Ang nas kinapatib kerem ti panunot mo. Laglagi pem. Adapay may nga anak yo. Amangan no mabaybay am ngineta. No kanayon akasta ka. Nanang, umayuman bit kita ni Nathan. Itay pa asangit-asangit. Na, ay, amangan numabisin may tanak ko. Intimplak iti gatas nan. Sinukatak pa iti diaper na. Dilatamot sumarding agsangit. Na, apaw, sa dino ti ayan na ya. Dito'y crib. Nayapaw, na, kita man. Oh my kapok. Hey! Agurigur ni Nathan, anak kao. Ay, Anya? ako. Ay, anya nga daytoy. Ay, tinasayaat, mga laka iti danong. Kabilam iti alcohol wine. Kan mga laka laengan iti labakara. Labarantan ni Nathan. Bareng bumabati gurigur na. No saan latta bumaba. Itaray tayaw ni Diya Hospital. Ala, mabit lang. Ayaw. Mga alam iti panglabar tayo. Sana mabalin na ito'y. Sana po na ito'y saan. Bakit? Pagkalmaan pumatirik na. Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan ka. Kaya taptabo lang di may sa kanagiti anak ta. Ita, naday man di may isa. Awanen, nagiti duwang nga anak ta. Bakit? Paingay nga suda pa. Impayan na tapay lang nga ron iti anak. Nasublian na matlaang adagos. Pangasim bakit? Hindi ka kumagsaw iti kasta. Putumat saan ka di? Nagadudita mabalin na nga alaan. Nga mapayadag iti pa'y anak ta. Apay! Nagsagit ti kasto yan na pasama ka. Nabayag ngay nururay ta amadaan tay ti anak. Ngam napukaw tamat lang ida. Iti apagdarikman. Naulpit unay ti Diyos, Gerald! Mawatak tirik na bakit? Kasta mo ti marikrik na kita. Ang rumpang adita si diran ti Diyos. Tanya ti kayat mo. Agyamanak! Agyamanak! Kaputi nalan na matlang nagiti duwang anak ta. Kasta ka di! Nalabit nga da plano ti Diyos kadagiti anak ta. Ken kadatangay batida. Iso a pangaasim. Di mo si dirin ti Diyos. Agbasbasol ka lang iti day tangar aramidem.
Bakit? Nakadadayo man ang tinakaiturungan ti matang mo. Panag ko na. Basol ko ti amin, Gerald. Anyat kahit mo asawan. Nabayag ngayon ang amiris ko ti amin. No sanak siguro ang nagbalin ang managing bubukod. San mo't siguro ang napasamak ti kastoy. Jack maawatan ti bagbagam. Ilaw-lawag mo man? Noin patag ko kumamat ni Liam. Kas, iti pa nang ipatag mo ko na. Nalapit. Sana sinubli ti Diyos dagiti anak ta. Ang babawi ang mana. Ngamdala dawan ti amin. Pinaraburan na ta ti Diyos. Iti duha nga anak. Gapo ken ni Liam. Gapo iti kinaman naging bubukod ko. Napukaw tamad lang ita. Iso basol ko ti amin. Basol ko. Awan basol mo. Nalabit nga ginggalangan ni Jetty kang dagitan nakta. Iso adi mo pabasulan ti bagim. No kaya't mo sublin tamat lang ni Liam. Mabalin. Itikas ta. Adan tumanan anak ta. Kaya't ko launay. Hanggang naimbag. No kaya't pa'y dagiti dadakan natin mangisubli ka data. Kinapod mo na. Jack insubli ka dagiti dadakal na. Intalag ko ka ni pare Roger. Isungad da iti pudir da ita ni Liam. Kat mabalin ko nga alahan iti anyaman nga oras sa kayat ko. Pudno ka di da ita. Uwin bakit? Iso adi ka nagliday. Di kagdana. Tay naksukunin ni Liam inton madamdama. Ang yaman ako na kat pakawanin ta ko ma. Kadagiti nagkurkurangak ka. Kan kadagiti anak ta. Ikarig. Aramid kami nakabailag. Tapno mabantayan. Kan maaywanak ni Liam. Awan tinong bangay kid na mamiti pamakawan bakit? Talaga kasta tibiyag. Ada dagiti dumteng. Ada man dagiti mapukaw. Anya ngay nga ron. Ada ditan. Talpasan ti amin. No daman nga pweso dagiti nagkurangan tayo ti tunggal maysa. Agbalin ko mga adal da ito'y kadata. Teramiden ta. Ket ipamaysa ta ti atensyon ta ka ni Liam. Ket no maparaburan tanto manan iti anak. Saan tanton nga aramiden pa'y tikas iti inaramid ta iti kalabas. Ammo Miss F, adu tinaamiris ko gapu iti dayjay anapasamak. No mabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak. No mabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno jakon inaramid dagiti saan anasayaat aramidak. Angam anyan ta saan metten a mabalin. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay a malagip ko ti amin. Nalaos ti panagbabawik ngem naladawan ti amin. Ita agad adalan iti elementarya ni Liam. Maragsakan kaming agasawa, ngamin natulnog ken nasingpet nga ubing ni Liam. Nalaing pay iti pagadalan, nangangato dagiti grado na. Kanayon nga adda maaw-awat na apamadayaw, tunggal ada programa iti pagadalan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Maricon. Ken ka pagayam, Maricon. Noam amirisek to'y pakabuklan ti surat mo, panagkunakat saan kayo pa'y anakasagana amaadaan iti anak. Tingamin panagpamilya kat saan abareng-bareng, masapol anakasagana ka iti amin abanag.
Masapol nga amom kan masapol nga adalem no kasano dagiti obligasyon mo kas maysa nga inakan ama ti pagtaengan. Kas kinuna ti asawam adda ditan napasamaken ket saanen a maisublipay. Tirumbeng aramidan yu ita ket aywanan ken ipategyo ni Liam ta ison ti anak yu ita. Agbalin nga rod ko mga adal daytoy kada kayong agasawa. Alakastan pagayam marikon ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Glenda. Kastoy man ti linaon ti surat ni pagayam Glenda. Dear Miss F, iti naminsan ngayon nakpanagbuy-buya iti YouTube, napansin ko ti title ti maysa kadagiti drama yo nga eskwela wenno barkada. Kastameten ti diploma. Nakyuryosak nga rod ket dinengeg ko. Ditoy anaawisak nga agsurat tapno innakmat ibinglay ti nagbalin apadas ko iti biag apatsek a makaibati iti nabalitukan nga adal. Nangruna kadagiti padak nga agtutubo. Dua kami lang agkabsat ket siak ti inaudi. Mannalon dagiti dadakkel mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti 3rd year high school. Sublian taman nga rod ti tawen 2009. Kastoy man dagiti pasamak. Hala ka Glenda, birbiro ka na kamanan ni Teacher Eddie Kalman. Agkara-absent kamat ngamin. Agdrapak san Jenny. Anya, ngam apay. Sayang mat, sapay dandanin ti bakasyon. Masadutak nga ruden. Masadutak ko nga giskwela. Agtrabaho aklangin. Anya? Sa dino kumangay mati pagtrabahoam? Basta, ada trabaho nga agur-uray kanyak. Palpasampay dagiti requirements mo, iti kasta makapasa ka itaatawan. Sayang mat no basta agdrap kalatan. Masadutak ko na talaga, friend. Ay sus! Apay adida kalaong tanan dagiti parents mo no agsardeng ka nga giskwela. Apay kumangay nga agungit da. Kayat dakit di tapno awanen paggastusan da. Anya? Wen, isong agdrap akon. Agtrabaho akit din. Ison tumatla ang titurong na. Kayat mo asawan. Daytoy ti bagbagham at trabaho, Glenda. Wen Jenny, apay, ada ka ti parikot. Ha? Kwa? Mayat dito'y friend, naragsak. Maaramid ko amin na kay kayat ko. Makapanak pa iti kay kayat ko apapanan. Arak ijay, arak dito'y. Pwesto ti hikit ko daytoy, kat siya kong titalken na amang manihar. Nga iso ti makagapo, no apay anabaybay amatan ti panagadal mo? Bayahamon day ta adal-adal, friend. Isang tumat lang titurong na ako nakmanan. Diskarte lang mati kasapulan tapno mabiyag ka, san ka di? Glenda? So nga, adatatamot pagsayaatan na. No adayo kay ti pamilyam. Saan da ka mabantayan? Awan lapwet kadagiti kayat ko apapanan ken aramidan. Nagganas ti biyag, saan ka di? Ay, jak amo kan ka Glenda. Kinay kayat mo kit din ti agtrabaho dito, ingam ti agtuloy nga giskwela. Ay, Jenny, ginuntaman kit di. Ay, agakapsutak namin kat no jak makaraman iti arak iti lasud ti agmalem. Anya? Anya langit din ti pan nakairan-ranana. Agpada tagayam at nagdrap. Oray siya, masaluta kong nga giskwela. Iso nagdrap akon. No, kasta, we are meant to be. Wala niya. Nakayat mo, yawit ka na jibalay. Anya? Wan, asawahan ka, Glenda. Di ka man mangrabak iti kasta.
to ang mga numamati akyan ka, Brian. Kaslaak pa ikit din naimunawan ni Tiday tang imbagam. Sana nga mang rabrabat. Ano kaya't mo agasawatan? Ikasar kamit. Di ora yung grande pa yun, kayat mo. Anya? Ado ti kwarta. Este, kwarta da mami kan daddy. Anya, ay sosa na bardekan san Brian. Dinasaya at ituro mo pa ilang. Iti kasta, mausawan ka. Sana ka napartak. Amok ti bagbagak. Iyawid ka, no ko na. Iyawid ka. Asawahan ka. Brian, Aldawan, bumangon ka ditan. Itay pa nga umawawag ni Mami. Brian! Sino ti? Hoy! Hoy, Brian! Brian, agree ka! Bumangon ka! Aldaw gaya man. Nagsakit ti ulo ka. Sa sino ti ayan ta? Saan di na ba ka ma? Dito'y balaya. Di ka man naging didi. Amok mo't lang nga nag-enjoy kay di rabi. Anya? Hoy, Brian dinak man... Ala, bumangon ka kit diditan. Kat urnusan ti bagim. Iyam amu ka kadagit idadakkel ko. Anya? Ngam... Seryoso kiti bagbagakan kay di rabi. Sa anak anabartag akas kunam. Brian? Di mat kunam akayat nakmat. Kwa? Malaksit ano, bartag mo dayjay. Ang awanin mabalin mo. Nalpasan ti amin kada tayo di rabi. Nulakid di tao manugot ka. Agkasarta na dagos. No di mo kuyat, okay la kanyak. Brian? Ulitin man ti kinunam, Glenda. Masikugak na nang ni Brian tiyaman. Saan nyo kumamat na basta tong paanlatan ni Glenda, nana? Amuyo mo tamasikog. Hoy, sika lalaki. Nana? Di ka makibiyang ditoy, no di mo kaya't apati sika kitong paag. Ha? Nanang. Hawanan ka itibain. Tiyam mo, may, igagaid mo ti agad adal. Ngam saan mat gayam, kaday tamat gatal mau timpang pangrunam. Nanang. Di mo latultuladan ni manong mo ang naggraduar kan nagtrabaho pa sakbay ang nakinobya. Sika pa ikit din a babae, tinagaramid, iti pa kay babay ng ti pamilya tayaw. Ay na, 18 laang masikugan. Hindi kayo madanagan, nana. Jack pagtalikudan ti anak nyo. Ikasar ko ni Glenda. Uray pay, nag-uubing kayo pa'y laang. Anya laangan kay tagbalin ang biyagyaw. Nang runa intunadan anak yaw. Amuyo ka ni tirigat ti biyag ita, ha? Ti kunayo ka ni kat nalakalaang ti agpamilya. Nanang. Asa na balay, tayo jay kami tumutin balay nga agnad, nana. Adamot na dadi kan, mami. Isuda pa iti makamu kadagiti kasapulan mi. Kabayatan nga awan pa'y pagbirukan mi nga agasawa. Di gagdanag, tadyak baybayan ti anak nyo. Glenda, ha? Daddy, nakaumay kayo man. Apay ka di. Ni Brian, saan pa si Mang Pwet? Awan pa'y mo, Daddy. Ngam, nalabit. Paawid din dayjay, manipod iti trabaho na. Ibagam to man to may jibalay. Adagamin ilakla ko ti kumpare kalugan. Mapanminto ko makitaan. Barang kabailan na atarimnan. Gatangan min. Sa amin tumot, ila ko itinangat nga to a presyo. Sige, Daddy.
Ibagaktukan ko na, apaman na sumangpet. Dakal gaya man ti dyan mo. Manuabulan ng dayta? Siya mabulan ng daddy. Kabulan ng gaya man. So magmamanulangan nga daw ti Orion. At danton apo ko. Nay, awan sapay makatawan ni Zack nga masikog ka man at Glenda. Wen nga ron, nanang. Ay sos, ag-control kayo mga mina. Pero paglang ag-family planning kayo mat, iti kasta saan nga agsasarunaw ti anak yaw. Bayam latay da balayan. Daddy. Nay, ada ka matgayam di taabalayan. Talaga kasta, taka-ubingan da ngamin. Iswa, di mo ka dilaplapdan, tiragat da. Agyaman tayo kitya, tagsasaruno, dagiti apo ko tayo. Daddy. Aganak dalata kabayatan anapigsa tayo pa'y nga agawawir. Ay, sabagay mo't kit di abalayan. No pagdanagam ti pagbiyagan da, di ka madanagan abalayan. Da kami ti makamu kadakwada. Kan may sa nakita ko mati panagbaliwan ti anak ko. Pudnong ubing tapay. Agam saan na matabinay bayan ti pamilya na. Amo na ti obligasyon na kas ama kan asawa ti may sa pagtangan. Ikagayad na mati agtrabaho para iti binukol na pamilya. Sana ya, Glenda. And daddy. Pudno timbagan ni daddy, nanang. Uray ubing kami pa'y makunak responsable nga ama kan asawa ni Brian. Banaga pagyaman ako unay iti Diyos. Nga uray nasapa kami ang nagasawa. Saan da kami mo't abinaybayan. Naanos kan nagagat ni Brian, nanang. Ay na, makapaapal ka mo't Cesar. Imbag ka pa'y tamaaw-awir mo dagiti apo ko ta. Aywan agawit ka nga minan bakit? Iti kasta, maaw-awir mo madazak kan zayon. Isupay man. Sana bali, dandanin malpas ti kontratak. Sana kon nga agrinyo. Kawun nga min Hindi pa lang amin nga ibagbagakan ka. Agam natangkin mo ti ulong. Umdas mo siguro na pagbiyagan tayo dagiti negosyo ana ipuntar mo. Kabayatan ti kaadam ti tabalasiw taaw. Ay, lakay. Naunday mo ti napanawon ti panagan-anos mo dita, bakit? Ubing pa ni Brian iti pemanaw ka. Ita, adan do aputot na. Agawit kan, tapno makaina na kamay. Mami! Ay na, nakatataerlat ta ti anak ko Pudnuti ko na ni daddy. Panawan mo tan tapno agawit kayo. Iti kasta, makaina na kay mutan. Bakit kayon? Agawit kayon. Pasyak mo trabaho para kada kayo. Ay na, amum ka di, akail-iliw kayo una yan. Ay nangrunakin ka anak ko. Kaya't kaunay nga agkan kan arakupan. Ay na. Ni mami man. Sana kon nga ubing. Tapno agkan kan arakupan nyo. Dagito ilatan apo ko yo ti pangipapasan nyo iti iliw yo kanyak. Iso nga agawit kayon. Ayun na. Nagawid ako na talaga, anak ko. Tapno maaw-awir ko matan dagiti apo ko. Brian! Apay bakit? Mga no, mabalin nga ikanak mo't iti uray basit laeng pagpuunak nga agnegosyo. Saanan bakit? Asikaswam kit di dagiti anak ta. Saanak mat nga kurkurang amang mangtad kan ka. Wen sa bali latamot adabukod ko akwarta. Di nagbatnugak mat.
nakababain ka dagiti dadakkel mo. Amangan no, adda maibagada kanya. Siyempre, adamot dagiti banag akayat ko agatangan. Kaya't ko nga agtaod mo't kuma iti mismo ang nagbanugak ti igatang ko no gastusa. Magatang mo amin na kay kayat mo. Ikan ka ti kwarta. Gatangan latta ka din no anya ti kayat mo agatangan. Awan parikot ka da mami kan daddy. Siyak ti makamo kunak lang aroden. Ang Brian. O sige, tapno di mo mat ko na. Ikan ka iti pagpunam. Sigurado adi mo mabaybay ang dagiti anak ta. Agpaiso, Brian. Amumot asanak ka narigat akasarsarita. Ngam kas itinakon-nakon. Sigurado lang adi mo mabaybay ang dagiti anak ta. Owen, Brian. Ikari, katagyaman ako, nay. Hello, apay ya? Umanawag ka kat madamati trabaho ko dito italyer. Nagadot isang sangbot ko. Brian, pangasim. Agawid ka, Dagos. Nagmato ti gurigur ni Zion. Apay kay, kat no nakasarsaran tayo di pinanawak. Owen nga rod. Nadyak man amo. Agay ay ayam damot kan ni Zach. Pagamuan ta kila at matlatan na nagsangit. Di sa klutak. Kasta una yabara na. Daitan ti bagbagakan ka, Glenda. Mabaybayam sanda kiti ubing Gapoy ti dayta online selling mo. Brian, di mo kumamot iraman ati panagon online selling ko. Pudno nga agon online selling ak. Ngamjak mo ti dabaybayan. Amok mo ti obligasyon ko. Amok ti oras ti panagtrabaho. Talaga siguro mat nga nairanran na ngagsakit ti anak ta. Mga asim, santa kumamot ta na pagrikyaran day ta abanag. Agawid ka kit din. Madanagan na kiti kasasahan ti anak ta. Ala, agsagana kayo tadagasan kayo dita balay. Ipantay di ospital ti anak ta. Maamiris bumat siguro itan ti ibagbagak idikan ka, Glenda anak ko. Nanang. Pudno, nasaya at isasaadan ti biyagyaw. Hanggang oray pupuutam to'y kunak. Adda kat adan tulat ta saan niyo apag kinawatan nga agasawa. Nagruna no may papan kadagiti anak yo. Kastamatan iti financial. Awan perpekto a pamilya anak ko. Nang. Hanggang anusam tay sumat ti kinayat mo. No kumata nagadal ka ide. Di maisa ka mat kumaita na professional. Nurse ka kumamatitan. Saan tay nun unang mga minti nagbulakbol ka naggantail. Ay, apaw pakawanan nak. Makasauak manan iti saan arumbang ako na account. Pakawanan ta kumananang. Nagbali na kasukir nga anak. Tiamok idikat. Saan kayo nakasapulan pa'y? Nagbidutak. Gaputa. Tada kayo matlagayam ti kamangek no kastoy nga da parikot ko. Sorry nanang. Agbabawi akman ang naladawan ti amin. Mala, ustunan. Anyagay nga road. Adda ditan. Nalpasain. Addan anak yu ni Brian. Tinapatag saan nakaakab-kabilan. Kan maysa. Nasingput-but nagiti na kay kamangam. Nanang. Amin ababawi kat adda iti uday. Awan ti babawi nga umuna. Isuanas kan lang a panunutan pa'y anaimbag dagiti agbalin a desisyon mo iti biyag anak ko. Oh, kat kumusta nga iti biyag? Kumusta mo ti may nga asawa kan inadagiti dua a baby boyfriend? Okay lang, mood friend. Sana maliklikan. At dalatasan may apag kinaawatan nga gasawa. Ngam, kaasi na. Maurnos may mutlang nga dagos. Nasayat nga rod ano kasta, friend? When friend, kat
Sika, kumusta ka mo din? Dahito kaasi ti Apo. Umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Umadanin amalpas ko matlaang ti kurso ngay nararapaap ko. Ay, imbag ka pa, friend. Sumagmamanulaan nga na bulan ti urayam. May sakan to na nurse. Banaga, day tamo ti nararapaap mo idisan ka di. Kunakmat ngamin kan ka ide nga ituloy mo ti agadal ngam nagtangken mat ti ulom. Kinaykayat mo mat tinagyan iti inuman. Anya ngay, inasawa da kakit nga rod adagos. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin. Sayang, ngamin, jak na enjoy ti panagbalasang ko. Nasapa ang nakiasawa ak. Nasapa ak ngamin ang naganak. Nasapa ak ang naadaan iti obligasyon. Pagyaman aklata na, gaputa, nasingpot mo ti nagbalin nga asawak. Kastamot ang dagiti na ikamangak. Talaga siguro akas ti biyag, friend. Iso siguro ti makuna agasat mo. Sana bali, tanasaya at matibiyag yu ita. No intuloy mo tinagadal, saan mo matanama mo ni Brian? Kan, saan kayo matanaadaan iti nagugwapo nga anak? Kan, saan ka anaadaan iti nasingpat na katugangan? Saan ka di? Owan mo't kit di friend. Aklunak ang nagbiddutak. No amirisak ngamin ti amin, awan sa bali apabasulak no saan at ibagik. Talaga asyak ti ayan ti biddot, ngamin, nagbalinak asukir nga anak. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Imbaglaangan, tanasingpet ken nagagat ti nagbalin nga asawak, kastameten dagiti na ikamangak. Kadagiti padak nga agtutubo, ipasnak yu ti agiskwela. Banoron yu ti rigat ken sakripisyo dagiti naganak yu. Ngamin, awan ti sabali ang mairanod no saan ada kayon tumatlaang. Aging galangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa ken nang yornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam, Glenda. Daytan jay kunkunada nga study hard, don't study hard. Alaket talaga siguro nga iso ti makuna agasat mo pagayam ko. Anya ngay kat adaditan, nasapa ka anak ki asawa, iso nasapa ka mat anaadaan iti obligasyon. Sayang lang, ngamin saan mo na-enjoy ti nagbalasang. Sayang mat, gaputa saan mo iturpos ti panagadal mo. Ngem no talaga nga kayat mo ti makaadal, saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko. Mabalin mo mat nga ituloy ti agadal. Kasaritam ti asawam kastameten dagiti na ikamangam. Agadal ka. Aramidam akarit dagiti naglabasam, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam, Glenda. Ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Ti pakasaritan ngayon ta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Roda, Manipod, Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, kablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay ti padas ko maipapan ken ayat. Kidawak ngay ligad na kumalatan itinagan a Roda. May saak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Balay iskwilaan balay laeng ti ayan ko. Din makkelak ngamin kas makuna a Kristiyano, isu nga awan unay ti makuna a barkadak. Addaman ngem iti laeng simbaan, numat iti pagadalan napili laeng. Sa anak ang mahilig iti nightlife. Sa anak matlaang ang mahilig nga umatindar kadagiti family occasions, kas kuma iti reunion, kasar ken dadduma pay. Kunaan siguro dagiti dadduma a boring ti biag ko. Banag apod numet.
Ket tapno nalawag ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasamak. Anya madendag ita simbangpet nga order mo, iha. Nakadumot daytan. Ha? Ay, kwa mama. Order dagiti customer ko dagitoy. Kasta ka di. When mama? Ay, napay mo't nga may namasapol nga agla ko kapailaing. At damot it-itid mi kan ni papam nga allowance mo. When atap no makatulong akmat kada kayo. Pandagdag allowance ko matlaang. Jakmat kahit abasta gastusan latan dagiti it-itid yo. Iso ang masapol ko mati extra income, mama. Nangruna ita, tada ako ni iti kolehyo. Sige. Sikat ti makaam mo, iha. Basta di mo ko mabaybayan, ti panagadal mo. Wan ka di, mama. Awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Ngamihin, igagaad ko mati agadal. Rumbang laeng, iha. Saan ka pa'y kumamaki boyfriend, ha? Tuladon dagiti kakabsat mo. Sadan tula nakiayan-ayat, di nakagraduar ken naadaan-dan iti natalged at trabaho. Wen ka di, mama. No worries. Amo yung mat abalay iskwelaan balay laang ti ayan ko. Isong awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Yes, hello? Ma'am Roda Castillo? Wen, sir. Siyak da ito eh. Shopee delivery, ma'am. Okay. Mga anyang oras mo nga ta nga i-deliver, sir? Ma'am, ada akong ditiruar ti balayo. Kasta ka di. Mabit lang nga roda. Umaya kon, sir. Sige, ma'am. Thank you. Oh, anyang imanandag itawit mo, friend. Hoy, agsisinumbangir mo, tibit-bit mo. When friend, order dagiti customer ko. Mapan ko i-drop iti dropping area. Malala. Butoy nga rin dagiti na duma. Tulungan ka na mga wit. Kasi ka mo, friend. Sige man nga ron, friend. Katagyaman ak unay, ha? Awanan yaman na, friend. What are friends for? No di ka mo tulungan. Wen nga ron, sana bale. Tailibre ka iti merienda itun madamdama, friend. Merienda lang? Ha? Dapat pati lunch. Ay, katun, Dahil talaga yan. Joke. Wala, mapandagit din, tani. Idagas na pa'y dagito iti ko na ma-dropping area. Hay, sapay Lunes ita. Amang no traffic manen. Kaya ti maladaw iti pagadalan, ha? Uray siyak friend. Maala, mapantang arudan. Asino ti lalaki ang nakamotor ka na yung agsubli-subli dito balay bakit? Agar-arim samot ka ni Roda. Anya? At ayamat. Awan mo't amok nga agar-arim ken kwa na. Ada kasarsarita na iti kalman di tarupayan. Kaslay ni kan na pa iti kwarta. Ket ada inyawa ti lalaki ken kwa na nakaplastik. Diya kamin mangag ti saritaan da ta medyo adayo ak iti ayanda. Dayjay! Apay nga agisem ka? Mga no ti delivery rider ti bagpagam. Sino a delivery rider? Dayjay ti mangidil-deliver kadagiti parcel ti anak ta. Nga orderen na iti online. Tay bagbaga da Shopee delivery. Wen. No apay man ngamin na masapol nga aglako-lako pa ilang di anak ta. It sa anak ba't nga kurkura nga mangmangta di ti allowance na. Nay na, bayam ka dilatan di anak talakay. Iso nga rod matihilig na. Ti aglako-lako. Di ka kadagyaman, ta business-minded di anak mo. Saan lang nga dayta? Makatulong pa'y kadata. Sa bagay matkindi, ay ganda ang mga mabaybayan nanti panagatal na. Gapu iti dayta Shopee. Panag ko na, saan mo't siguro
maapektaran ti panagadal na lakay. Akin ba isa? Nanakam jay anak ta. Iso apat siya ka di nabaybayan ti panagadal na. Bale, 2,348 amin ti bayadan nyo, ma'am. Okay. Mabalin ka di nga Gcash man ang tibayad ko. Awan gayam cash ko. Okay, ma'am. Basta agnayon kayo ti 20 pesos para iti pang cash out ko. Uwan, sir. Okay lang. Okay. Pakitype mo ti number mo, sir. Dayta, ma'am. Lawrence Ramos. Daytoy, sir. Yes, ma'am. Okay. Na-send ko, sir. Na-receive ko, ma'am. Thank you. Thank you much, sir. Hello? Ma'am Roda, Shopee delivery. Sir Lawrence? Yes, ma'am. Siya man nanti mangi-deliver iti parcel nyo. Okay. Sige. Mabalin ka diya pakidrop mo lang ni Jabalay. Ada ijay ni mama. Adak pa ngamin dito'y pagadalan. Okay, ma'am. Mga anya oras nga da kay Jibalayo, ma'am. Ha? Ada pa imot kiti dumang i-deliver to. No, okay lakan ka. Mabalin mat nga ora i-deliver kung ti parcel mo. Inton adakan i-Jibalayo, ma'am. Ha? Ay, kwa. Sikaman kit di, sir, no okay lang kan ka. Well, ma'am. No problem. Basta sika. Ha? Sige, ma'am, ha. Ag-text kan tulatan, ma'am. No adakan i-Jibalayo. Sige, sir. Thank you. Bye. Ita lang ang mamingmingak ti rupa da dya rider. Natarmat gayam. Nakasingsing patpay. Saan akas kadagiti na duma rider? Lakay da lang arudan, naungat kan suplado da pay. Naiduma ni Lawrence kadakwada. Naisam amang itultulod kadagiti parcel ko. Iso ko maakanayon ti makaala kadagiti parcel ko. Iti kasta. Isumat akanayon ti umay mangitulod dito'y balay. Diyak man amo. Kasla nakalaglag ang tiriknak kankwana. Diyak paikit din malagip no namin ano ang nagsubli-subli dito'y balay. Gapo iti kinaado dagiti parcel ko ngay deliver na. Ay, apay nga diyak matan malipatan ti rupa ni Lawrence. Samali samatan da ito'y amarikrik na. Oy, Roda! Sigamat gayam, Ivy. Uy! Blooming kay ta! Anya? Ay, mayat ti aura mita, friend. Manipod na gamam mo ta. Kasla! Italaeng ang nakita kay ti kasta alangam. Anya? One friend. Uy, in love kan samet. Ha? Sikamat, Ivy. Tila madmadlaw mo. Ay, sus. Agpudno ka man kanyak, friend. Addan boyfriend mo niya. Shh! Tangiwat mo, friend. Amang nadamang kangagkan ka. Anya ngay kuma. Awan mo dakos na. San ka di? Balasang kamat. Kan may sa karbengam ti agayat. Kan payat. Angam ti saludsod. Asino ti lalaki ang nagasat, friend? Awan, friend. Oh, di nga. Sige ka. Gumurakin ka no di mo ibaga no asino day ta lalaki. Anya? Tinasaya at mapantay dyan kantin. Ijay ta nga istorya. Okay. Mapanta nga ro din ha. Kartingam. Ay na magagaran ako na makaam mo. Iti love life mo. Anya? Roda, iha? Oh, mama, da kayo matgayam? Itay ka payapalpaliiwen. Ha? Agsubli-subli ka di tayan ti sarming. Sagaysay ka, sagaysay. Abay, ada ka di padpadaan na masanga ilim. Ha? Ay, kwa mama. Ni Ivy,
Wan, ni Ivy ti urayag. Rumor kami ngamin ita. Ada seminar nga atindaran mi. Kasta ka di. Wan, mama. Da kayo ngay. Nakapalas kayo, mat. Wen, nagsabat kami kan di papam. Kalpasan na, mapan kami agpalengke. Kasta ka di? O sige. Panawan kan dito Wan, mama. Agananad kayo. Agyaman na kiha. Kastamad kan ka, ha? Sige. Ti cellphone ko. Sigurado ani Lawrence daytan. Kunak tupay kat. Hello? Hello, ma'am. Shopee delivery. Okay, sir. Umawag ka lang. No, adda kan dito'y balay tarumwarak. Yes, ma'am. Ato iti parcel yun, ma'am. Bale, 1,672 amin. Okay. Atoy, sir. Pakibilang mo man. Amangan kit dinukurang. Sana bali na kurang, ma'am. Tinapatagkat, nakita ka manan. Ha? Ay, kuha, ma'am. Ang kula dahi siya. 1, 5, 6, 7, okay, ma'am. Kompleto. Thank you. Aywan gayam. Amangan mabalin araw dalatan tiyawag mo kanyak. Nakapurpurmal nga minunay ti ma'am. Nangrunakat sa anak mo't a maestra. Uwan nga roda niya. Ang mura siya. Sa anak mo't a maestro. So, Renz, kunamlatan. Okay, naisuti ko nam. Sige nga rod, ma'am. Ay, Rods. Ay, Roda, kunak ko, ma. Next time to manin, ha? Sige, Renz. Agan-anad ka, katagyaman hak. Uy, friend. Kumusta kayo matungay ka ni Mr. Ryder? Kas iti si good friend. Sa kami lang kita no ada i-deliver na a parcel ko. Aywan kayam, ada ipakita kan ka. Ano dahi ta, friend? Adto yo. Oy, sus! Talaga nga in love ka iti DJ a Mr. Ryder, Agasam, adapay gayam stolen shot na iti cellphone mo. Grabe, friend. Makilkiligak nga ron tunggal makitkitak ni Renz. Uy, in fairness, gwapo mo dayta a rider. Uy, wag ka, friend. Kaaduan kaya ka dagiti rider kat pamilyadon. Jak matinggagara ti mainlove kan kwa na, friend. Basta, my heart loves him. Uy, sus! Kaba ti marukong ko tunggal umawag nga dan itiruar ti balay. Hala ka. Siyempre, ako naman tong si Malande, ag-lipstick kan agpabangluak mat iti makaayayo. Ay na, sika talaga, Roda. Pwera ang friend. Talaga a-crush ko de a rider. Kan panagrik-nak kat saan langan a-crush. Agayatak kan ko na, friend. Uy, wag kang gaga, ha? Amumpay kuma, nasaya at dayta a Renz, friend. Narigat ti mailawlaw-anan niya. Kasla awan mo ti sumangsangput nga order mo iti Shopee, iha. Wen, mama. Insardan ko pa ilang ti agla ko iti online. Makumikumak ngamin para iti panag-OJT. Iso hajak pa'y masango ti agla ko. Nasaya at mat nga rod no insardeng mo pa ilaang ti panaglakom. Iti kasta, may pamaysam ti panagadal mo. Runakat ne, umadanin ti panagturpos mo, iha. Wen, mama. Kumusta mat nga dagiti grado, iha? Kumusta ti panagadal mo? Ti panag-OG team kayat ko asawen. At ka di parikot. No dagiti gradok. Kas iti sigod. Okay lang mat, mama. Pasado amin. No may papanmat iti panago-OG tik. Puyat. Ngam, okay lang. Kabailak mat. Nasaya at mat nga ron no kasta. Mangan kay ti prutas, iha. Ken nateng iti kasta. Adda pamigsam nga puyat. Diklikam ti mangan kadagiti chichirya dita.
Kas kada soft drinks, gabi, sana nasaya at dagita iti salon at mo. Wen, mama. Diyak makakonsentrate iti panag-review. Imatan rin stilinaon ti panunot ko. Anya matan. Diyak malipatan tinakaamo arupa na. Iso ti kanayo na malaglagip ko. Kaya't ka di asawan da ito'y akailiw ko na Renz. Ay, nabayag nga minan nga awan parcel ko. Iso nabayag mat asaanan nga may nag-deliver. Anya nga tano, agurdarak iti uray anya ditan, barang iso ti mangi deliver. Wan, kastang agpaiso ti aramidag. Yes, hello, good morning. Good morning, babe. Ay, Rods. Na-miss ka, delivera na. Nabayag namin nga awan parcel mo. Apag isumot asyak manan ti nakaala iti parcel mo. Iso asyak manan ti mangi deliver. Ba nagapakaragsak ak unay, Renz. Talaga? Wan. Okay nga Rod ha. Uray nakbit. Adala i-deliver ko. Sakbay nga itulod ko ti parcel mo. Uray naklabihitan, wen. Sige, Renz. Kat agan-anad ka kumay ti panagmanehom. Bye. Agyan manak, Rod ha. Bye. Madlawa na puyatan kang energetic kalatamot, friend. Naka-unlimited call kan sama na. Eh, di rabi, Saan matunay, friend? Sakto lang. Sana all. Blooming kahit puyat. Siyempre, si Kamama, tinal daw makilkilig, friend. Ay, sus. Talaga pinanindigamon da dya rider, Apay, friend. Nobyum ka din? Anya? Saan pa'y, friend? Friends kami laang. Apay nga, Rod. Ano agsasao ka kat kasla nobyum matan? Sige man. Kasla laang, friend. Ngam saan pa'y? Kat no manipod adan komunikasyon mi. Saan kami na nagkit-kita? Diyan kami nag-order iti parcel. Gaputa makumikom tayo matan iti panag-OJT tayo. Ibagbaga na nga ron nagkita kami. Ilibre na kano iti dinner. Ang nagkadkadak. Tapay mo't nga yan nagkadkad ka, friend. Mabainak nga min, friend. What? Hay! Sika talaga. Ti ko na kanya na. Sa kami to agkita, inton makagradwara kon. Kat, anyang iti ko nana, idin bagam ti kasta, ha? Okay lang kano kanya na. Basta agtali na ti komunikasyon mi, friend. Ay, anyamatan. Impig sana matan ti todo. Sapay awan payong ko. Imunamat ngaminan ang nagawid ni Ivy. Ay, sambutan na kanu ngamin ti biyahe nga agawid di dya lugar da. Ay, kapilitan nga urayak nga agsardan ti todo. Diyak mo't kahit agkalintuduhan. Ang mga nagsakitak pa'y. Hi, Roda. Renz? Siya nga, Rod. Apay kasla nakikot ka, nakakita ka niya. Saan mat? Naklaatak lang amin. Diyak ninamnamat ikadam dito ay. Jaran! Ada payong mo? Uy, ginatang ko para kan ka. Anya? Oh my God, itulog kayo di paradaan nyo. Itulad na ko na, Renz. Wen, apay, di mo kayat. Kayat ko Umay ka nga, Roden. Agkapayong tan, Roda. Anya? Pilyo ka talaga, Renz. Saan man? Ibagbagak latipod no. Aywan kaya. Anya nga di plano mita. Kahit ko asawan, kasanong ti datdaton ko kan ka. Ang mga numabalin ang magunod kumutan tinasamit, awan mo.
Iti kasta, agbalin mo tan nga official ti relasyon ta. Maawatan ka. Ngam sapay ko mata maawatan nakmat, Renz. Jak pa'y ngamin mabalin ti makinobyo. Agingang awan pa'y natalagad at trabaho. Dahit ang amin tingkarik ka dagiti dadakkel ko. Okay, maawatan ka matkid di. Agam, mabalin ka di maala o no maamuan ti Facebook account mo. Ha? Saan ka di pa'y nga umdas ti panagin inawag tayo ti cellphone? Sa bali latamat no ag-friend ta iti Facebook. Okay. Ngam, saan ako unay nga agpo-post ha? Kan jak mat unay agkom-comment kadagiti post. Awan pare ko iti dayta. Basta ibagam no niya ti Facebook account mo. Iti kasta, i-add friend ka. Roda, iha. Mama? Kauawag lang ni Manong mo, Arodel. Mga no, kayat mo kano ti sumrag iti call center. Pagururayam kano iti trabaho nga inaplayam. Ha? Isirek na kakano ni Manong mo iti pagtrab-trabahuan na. Mabalin mat kit di mama, tapno sa anak ang mabakante. Sayang mat ngagpaiso ti aldaw. Uwi na, pangalaam matlaangan iti experience mo. Sige, awagam tungaron ni Manong mo. Tagsarita kayo, may papaniti day taabanag. Wan mama, awagak to ni Manong Rodel. Kumusta kan? Makumikum kan sakit iti trabaho. Amang ano nalipatan mong tinagtulagan ta? Ha? Oh, makita? Nalipatan mo no, agin lilipat ka. Saan mat, Renz? Ang amumat, asaan pa'y anatalgad di trabaho? Angam, Roda. Manong mo tinatawan nga agur-urayak. Renz, no talaga nga iayatan nak, makauray ka. Roda. Okay, kastoy laangan. No maawat ang tinagaplayak at trabaho, diretso awan mintis, datan. Kayat ko asawan, agayan ayatan. Kurang na lang, kat ibagam nga urayak ti panlaki asawang. Anya? Nagrigat ka matan nga, Arman. No saan ka lang ay ayatan, nabayagan na nagbiro ka iti sa bali. Saan ka kadi amadanagan? Nasamit nga wanti agur-uray agunggunam, gapo iti panagan anos mo amang uray kanyak. Basit lang nga na panawan, Lawrence. Okay? Sige, ibagam day ta, Nodan to natalgad at trabaho, agayan ayatan. Wan, promise. Okay, urayak day ta ka nito, Roda. Nagbiit talaga ti panawan. Agmay sa tawan gaya man. Manipod idinagkinari kami ni Renz. Ano maawat ak itinataltalgad at trabaho, kat agayan ayat kami matan. Kamaudyanan na. Regular ako iti trabaho. Tinasayaat, awagak ni Renz. Maragsakan lakit di iti padamag ko kankwana. Uy, kapayan, friend. Abay, nagsangit ka matan. Tsak lang amin malapdan ti bagik nga agladingit, friend. Awan man lang timbaga ni Renz, nga dagaya man kasukat ko. Isong ayam adin ang sungsung batan dagiti text kan awag ko kan kuana. Kaputadan sa bali ang babaeng itibiyag na. No, jak inistok ti Facebook na. Jak mamuan nga dagaya man sa bali na. Ay, friend, Nagsakit, Ivy. Awan umasping iti kinasakit na. No, sino pa iti agay-ayat iti napudno. Iso pa iti malukloko.
Awan pa inday jay arens. Di na mo atong palan dagiti Karina. Manangal nilaw. Friend, maawatan ka. Angam, maawatak mo't ni Renz. Nabayag mo't ngaminan, friend, nga agar-aram ken ka. Angam, awan mo't husto nagkinaawatan nyo. San ka di? San mo't nga official ti relationship yo? San ka di? Iso di mo kumamot babalawan ni Renz. Aklunam nga damot basol mo, friend. Ivy. No kumata sinong batang pailaeng iditi datdaton na ken ka. Amangan no saan nagbirok iti sabali, mangibaw ingan na iti panagayat na ken ka. Nalabit nga aging gaita ket da kayo pailaan. Angam, anyangay nga rod, friend. Talaga kas ta tibiyag. Ano sama? Dadamot basol mo. Panunutom latan, asaan siguro ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Saan ka di? No kaano ang nakasagana akon, isumeten ti panangikulasay ni Renz kanyak. Nagsakit, Miss F. Nagsaem. Nasayang laeng dagiti kilig moments ko. Nasayang dagiti ragsak ken planok para iti masakbayan mi adwa. Nagadu ti agar-aram kanyak ngem isu ti inpang pangrunak. Ngamin ti ammok ket isun ti lalaki amang idatag kanyak iti altar. Ngem nagbidutak. Aklo nakmatkit di nga addamat basol ko. Damag ko ang nagkalaysada kanon iti babae anang isukatan na kanyak. No kumata adama ko na a time travel, isublik ti amin idinagam-am mo kami pay, ket siya kon amismo ti agaram kenkwana. Makatawan matan tinapalabas manipod daydi a napasamak. Iti agdama ket makunak a nakamove onak matan. Namin pinsanan a nalipatak ni Renz. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Roda. Ken ka pagayam, Roda. Makaisemak dito'y pakasaritaan ti biyag mo, pagayam ko. Alakat talaga siguro asaan ada kayo ti agkagasat. Pinagtagpo pero hindi tinadhana ako nada iti Tagalog. Husto laang siguro a pinaguray mo. Tano nagdardarasudos kayo amangan no saan ka nakalpas iti panagadal mo. No nakabirok iti sabali, talaga asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Enjoyam pailaang ti kinasingle mo akadwam ti pamilyam, ken gagayam mo. Ag-focus ka iti trabahom. Panunutam ti masakbayam, aging gaadumteng ti lalaki aparaken ka. Alakastan pagayam, Roda, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan ayunis. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw. Sapay kuma tas sikakaradkad kayo adanunen toy nanumo a surat ko. Naawi sakmat a nagsurat tapno innak ibinglay tinagbalin apadas ko may papan kan ayat. Gapoy tinalaos a panagayat ko kani Alan, nagbalinak abulsek ket jakin kan kano ti pananglukluko na kanyak. Inaramid ko latta ti obligasyon ko kas girlfriend na, iti likudan ti panagbababae na. Aging gaadimteng ti may katlo atawan ti relasyon mi. Kastoy man dagiti pasama. Happy 3rd anniversary, babe. Eunice. Ano ti kayat mo kanan? Agpili ka, takarga at ti platong, babe. Houston. Jakon kayat. Ha? Ni, apay.
Nagadutin order ko. Apay, di mo kayat ka diti makan dito eh. No kayat mo, umakartay ti sa Bali Restaurant. Houston, Eunice. Kaya't ko asawan. Put din tante relasyon ta. Anya. Namin ano na daras nga agparparignakan ka. Hanggang agin pupulsak ka. Alan, pangasim. At data dito yung restaurant. Nakababain ka na kiti makangag. Numabalin. Ijerwar ang pagsaritaan tanti maipapan iti day tabanan. Saan? Kaya't ko adito'y kung alagpasan ti amin katata. Apa yan, Hana? Anya ti makagapo. Simple lang. Saan kan hay ayatan? Awan mo tambo ka nagbasulakan ka. Di mo kumamo daramidan ti kastikan niya. Ang naasim. Diyak ko makayat nga ramidin dahito kan ka. Yaman niya, Alan. Inuray ko asi ka mismo ti mangi-give up iti relasyon ta. Ngam kaslawan lagan ka. Iso siya ko na mismo ti makiwin naspas kan ka. Ag-break tan, Eunice. Sana lahat pangasim. Di mo kumamo daramidan ti kastikan niya. Pakawanan na ko ma. Ngam aging galaangan dito iti pagpatinggan ti love story ta doon. Eunice! Okay ka? Lumugang ka. Tayo tulad kayo di balayo. Oh, Eunice. Papay nagsangsahit ka. Ada ka din napasamakan ka? Vince, ni Alan, in-break na kun. Kastaya. Ala, di ka nagsangit. Sana rin bang asangitam tikas siya klase ti lalaki. Vince. Gusto na. Di ka danag. Adag lang dito iparakan ka. Di ka tupulos panawan. Namnamam ti kadak iti sibay mo iti amin na gundaway. Ikarig dahi tayo, Eunice. Okay, no problem. Agkita tantulangan ni Jay, okay? Bye. Alan. Oh, anya tira ramidem dito eh. Mabalin ka kadiya kasarita. Awanan ti rumbang pagsaritaan ta pa, Eunice. Alan. Mabalin ka di ngagsinublian ta pangasim. Maminano ka di nga ibagakan ka adikan ay ayatan. Sardangan na kuman. Lipaten na kon. Takas taakmat kan ka. Inaramid ko dayta. Ngam talaga marikata na. Ngamin, aging kayta. Ay ayatan ka pa ilang ngalan. Eunice, jakon kaya't amasaktan ka pa eh. Di mo ko maipilit ti bagim kanyak. Ngamin, talaga nga awanan ti panagayat ko kan ka. Saan kan nga ayatan? Saan ba't siguro ang narigat nga awatan dayta? Kasyam kumamot tabagin. Apay. Ada ka din sa Bali ngay ayatam. Wen, adan, iso apang ang asim talipatin naman. Saan la asisyak ti lalaki? Nalabit asaan adata tinaituding para iti tunggal mesa. Iso nawaya ka nga gayat iti sa Bali. Patsyek nga adu ti mas deserving iti panagayat mo. Sige. Nakastati ko naman. Ikarigatan kalipatan halan. Katsapay na kuma. Tawan to ti pagbabawyam iti kastoy ngay naramid mo kanya. Hello, Eunice. Happy birthday, Bess. Thank you, best. Hi, Vince. Impagmanta na kaumay ka? Siyempre mata. Malipata kaya mo ti special ti best friend ni Eunice. Happy birthday. Agyaman nak, Vince. Ah, ato ti regalo para kan ka. Oh, wow. Ang sweet mo naman, bro. Agyaman nak, ha? Bess. Ato'y matirikalo. Thank you, best. Okay. Kumusta kayo, Matan?
Da kayo ka din adwa? Ay, saan pa tiket ko sa Agayam kami lang ka ni Eunice. Kunak na nobyo kayon. Kalpasan ti break up da ka ni Alan. Oh, Eunice, Vince. At kayo maggaan dito Kumusta kayo? Oh, speaking. Hi, Nelly. Happy birthday. Thank you, bro. Chona, ni Eunice, ni Vince, ni Nelly. Barkada. Okay. Eunice, Vince, Nelly, ni Chona, girlfriend ko. Hi, guys. Nice to meet you all. Wow, ha? Nag-date ka matan na nagka-girlfriend? Kabi-break mo lang, saan ka di? Sorry, ha? Saan na ka na-inform na ubing kayam ti type mo? Ay, siyempre mata. Abay, ti ko nang padikat urayak pa iti 2 months, 3 months. Talaga mo't anaposkol ti rupa man niya, Alan. Kalpasan tinaramid mo. May turod mo pa ilati agpakita dito Wait. Ni ka di Eunice, di bagbaga mga ex-girlfriend mo, Alan? Kunak man no barkadam laang dagito Sikat ti makagapuno apay nga in-break ni Alan ni Eunice. Oh, really? I'm sorry for your loss, girl. Talaga kasta tibiyag. Di ka agdanag, Eunice. Amo ka makasarak kan tumatlaang iti lalaki at talaga para kan ka. Pasensya ka na. Agin inayat kami ngamin at talaga ka ni Alan. Di mo mutan ka nung in-order mo cheesecake, Eunice. Kwa, Vince, pasensya ka na. Nawananak na tanitigana sa mangan. Aging ka kadita. Kat ni Alan pa lang tilinaon ti puso kan panunod mo. Vince. Saan lang mo't ani Alan ti mabalin mo nga ayatan. At daak dito'y para kan ka. Mabalin mo mo't nga ibawing ti atensyon mo kanyak. Amo mo't anabayagan nga ay ayatan ka. Saan ka di? Vince. Masaksak kita anak man. Numakit kita ka masaksaktan kagapo ko ni Alan. Lipatan nga minanda dyan lalaki. Siyaklangan ti ayatan. Ikarik at di kan tulumdang iti dinag. Di kan to pagsangitin. Ayatan kan ipatag ka. Aginggat mauding angas ko. Makabanog mateg malmalam at trabaho dito yung pisina. Ay, makapabisin pa'y kitin. Agalas 5 kaya man iti madam. Hi, Eunice. Oh, Vince. Anya ti raramidam dito Anya pa'y kuma. Sukunan ka, ha? Sika talaga. Nagtaktak ka manan ako na. Okay lang. Pakaragsakak timang sukon kan mangitulod kan ka. Agyaman ak, Vince. Ayun kayam. Ada surprise akan ka. Anya ngay dayta? Diyan ibagbaga, ha? Surprise nga rod. Ay, when gaya man niya. Ala, umay ka. Ada pa pananta. Okay, mabit lang nga ron. Yurnus ko lang dagiti papel iti lamisahan ko. Wow! Talaga mo na sorpresa aki tinaramid mo preparation para iti early dinner ta. Napukaw ti bannog ko iti nagmalam. Nagimas pa'y dagiti makan ngayon pasaganam. Siyempre mo ta. Vince. Amom, kasta unay panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, dimteng kay ti biyak ko. Agyamanak. Gapo iti kanayon a panangan andingay. Kan panang parparagsak mo kanya. Awanan nyaman na. Ad-ada pa'y aparagsak ti biyag mo no ayatan na. Saan la na ingkabsatan? No di kahit kas iti panagayat kumatkan ka. Vince.
Si sasagana nga agbalin apanakip butas. Tapno lang malipatam ni Alan. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno agbalin ka lang nga naragsak. Kasta ti kinapatag mo kanyak, Eunice. Eunice. Alan, anya ti raramidom dito'y sango ti balay. Kahit ka kumakasarita. Maipapanitian niya. In-break ko ni Chuna. Kasta ka di. Apay nga ibagbagam kanyak data. Awan mo't bibiyang ko no bilang lang. Inaramid ko ti Kasjay. Gaputan amiris ko si Kati Ayayatek. Husto nalan. Sardengan na kon. Adan nobyo. Pudno nga dan hobyom. Ngam amok asaan mo nga ayayaten. Ngamin, aging gaita. Siyak pa'y lang ti ipit-pitik ti pusom. Pag kunaam kumamot, Alan. Gaputa iso ti marikriknak. Di mo kuman parigatan pa'y ti bagim. Amok apanakip butas mo lang ni Vince. Eunice, itay pa di ka matagtagal ya. Ha? Di ka di manan Alan. Vince, tikit di pa nagmanehom tinto na ram. Inawagan nak ni Alan. Kinunana nagkita kayo idi na minsan arabi. Anya? Pudno ka di nagkita kayo. Saan mo't nga itinagkita kami? Iso amis mo tinapan ni Jabalay. Inuray nak ijagate. Iso ang nagsarita kami. Kayat mo kano ti makisinubyan kan kuana. Ne, awan kasta nagsaritaan mi. Urayan niya pa'y ti aramidan na amang pilit kan ka. Sapay ko ma, tadi kan makisinsinubyan kan kuana. Vince. Pangasim ha. Ikarim ko makanyak adinak ko mapanawan. Gapulakan ko na. Amumot no kasano ti panagayat kan panang ipatagkukan ka. Ay ayatan ka una, Eunice. Dahit ako mati ka na yun nalaglagi pam. Apay nga tadyak makontak ti number ni Eunice. Itay pa'y nga out of coverage ha. Sa di nung matatayan na. Madanagan ak. Di man ki dineli ti awagak. Bareng amuna ti ayan ni Eunice. Hello, Vince. Hello, Nelly. Pasensya ka na ano na disturbo ka. Damagak la ko ma. No amom no sa dino ti ayan ni Eunice. Jack ngamin makontak. Ada kami ita dito'y bar. Dito nga sigod at tambayan tayo. Kinapudno na. Agkadwa ni Eunice ka ni Alan ita. Anya? Oops! Hinay-hinay lang, Eunice. Adun tinainom mo. Alright. Sige, mada. Gusto datan. Abangan mo saan tanto na makasala inton madamdam. Nya kakadianan. Di nagmanlapda na kasta. Kaya't ko pa iti uminom. Kaya't ko ti makalipat. Kaya't mo lipatan ni Vince. Kasta ka di? Malan. Oray kasjay ti aramid mo kanya. Aklo nagkakpenso. Ngaging kita. Ayatan ka pa'y lang. Isuro nga, Dak, dito ay mag-isinublan ka. Kasano ako makasigurado di naktumanan panawan kan saktan, ha? Alan? Napunakan ka. Ipatpatag ka unay-unay. Nalaki dito makisinublan ka kanya. Ay, ikaray nga, agbalin ako na nasayatan nobyo. Lipatan mo din na palabas. Kat bang ruita manan.
Podno ka di daytaanan. Wan, iso nga isinamon ni Vince. Okay. Sinaak nga rodan ni Vince. Eunice? Vince? Planong gayam asoblyan ti ex mo. No. Saan, Vince? Let me explain, okay? Tanya pa lang ti-explain mo. Kat naglawag tinanggag ko. Vince, Inayat ka iti kastawanay. Nagbalinak anapudnokan ka. Hanggang apay anaaramid mo ti kastoy kanyak. kuha. Sorry, Vince. Nagsakit. I'm sorry. Vince, agsubli ka dito eh. Vince! Vince! Ay, bayaan mo ni Vince. Aldak lang. Saan? Ibutang nakalan! Kasaritak ni Vince. Vince! Agsaritat ako, ma! Vince! Mabit lang, Vince! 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 Ipatanak! Vince, pangasim! Agsaritat ako, ma. Awanan ti mga pagsaritaan ta pa, Eunice. Nagbalinak atanga. Ngamin, inayat ka pa lang. Sorry, Vince. Sorry. Jakon ka sa pulan dagita, sorry. Manipod ita. Put din tanti relasyon ta. Kat nawaya kayong kanialan. Saan, Vince? Sikat ayatag. Patyan na kumamot, please. Ulbod ka. Ulbod ka, Eunice. Vince! Agsubli ka! Pangasim! Vince! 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 Agpaigid ka! Adalugan na di malikudam! Vince! Iha, bawal ka na sumrat dito yung operating room. Boyfriend ko tinaksidente. Isa pa nga siyo. Palabusan dak na umasidikin ko na. Pasensya ka, Iha. Gam talaga sana mabalin. Agreeing ka. Agreeing ka, Vince. Pangasim. Di nagkumamat panawan. Vince, ayayatin ka unay. Initiating. 1, 2, 3. Clear! Ay, Diyos ko. 200 joules. Vital signs. Negative. Again. Initiating. 1, 2, 3. Clear! 300 joules. Vital signs. Still negative daw. Time of death. 8:30 p.m. Pasensya kayo. Pinarabit niya amin na nakabalan eh. Talaga siguro nga galangan ni Titibiyag, ti boyfriend yo. Saan na po na ito? Saan, doktor? Makipaglagingit kami, ma'am. Vince, agreeing ka! Vince! Nalaos ti panagbabawik, gapoy ti kasjay nga inaramid ko ka ni Vince. Sakto laang naamiris ti kinapatag na kanyak, idinapukaw kon daytoy. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Jakmaten nakisinnublyanan pay ka ni Alan. Kat ita, agmay saak nga agbibiyag. Single. Adda dagiti gundaway amalaglagip ko ni Vince. Masaysayangan unay. No sa anak laang siguro ang nagbalin ang managing bubukod, nalabit, si bibiyag pa'y ti lalaki ang nagayat kanyak itinapudno. Dahito'y mantipadas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Eunice. Ken ka pagayam, Eunice. Kunada ang nasaysaya at no umiwas, wenno lumiklik ka iti relasyon ngem ti agbalin ka a panakip butas. Kunamet dagiti dadduma
Okay lang ti agbalin amaag maipapan ayat. Basta mailaban da ti ay ayatan kan ipatpatag da iti biyag. Ngem ti kinapudno na nasaysaya at laangan ti agbiag nga agmaymaysa, ngem ti mangnamna makamet iti awan. Nasaysaya at laangan ti agbiag nga agmaymaysa, ngem ti makasakit kapay iti rikna ti padam a tao. Sapay kumata agbalin nga adal daytoy ken ka ken kadagiti makangngeg. Alakastan pagayam Yunis, ket pagyamanak unay ti ingkapan ng ibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay kanbyag ita kat naadaw iti pakasaritaan ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan ahana. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin apadas ko iti biyag ajak tupulos malipatan. Ket patsek kan mamatiak ama kaibati daytoy iti nabalitukan nga adal kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg ditoy programam. Hana ko namlat ta kumakanyakon ket kidawek asaan mo kuman ada kamaten ti address ko. Marigrigat laang ti pamilyami. Maysa a construction worker ti amak idinto ta makilablabada laang met ti inak. Innam kami nga agkakabsat ket syak ti inauna. Gapu ta syak ket ngarod ti inauna, nasapa a nasurok dagiti trabaho iti uneg ti balay. Agluto, aglaba, agaw-awir kadagiti kakabsat ko kandad dumapay. Panagriknak ket nasapaak a naaddaan iti obligasyon. Isu ajak na padasan tinake ay ayam kadagiti padak nga ubing. Gapu iti kinaaduming agkakabsat, pasaray maawanan kami idi iti makan. At dadag iti gundaway nga aglabay kami laeng iti kape, mantika wenno asukar. Aging gaan alpas ko ti second year high school, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hana, agsardeng kan nga agadal. Anya? Saan nanang? Diyak kayat ti agsardeng. Kayat ko ti makaturpos iti sekundarya. Tapnadan tumat diploma ang maawat ko into naggraduara. Nita, kunak nga rodon nga agsardeng ka? Ang nanang. Ada pangisir ka ken ka at trabaho. Iti kasta, matulungan da kami ken ni tatang mo. Diyak kayat nanang, kayat ko ti agadal. Uray pa'y kayat mo. No saan da kamot nga rodon na kabailan na pagadalan. Awan mo langan natin maramidam. Nana. So nga nusam ti agtrabaho. Iti kasta, matulungan da kami met. Nang runa kadagiti babasit pa yakakabsat mo. Wanan ang arod nanang. Ang trabaho ako no isuti ko nayo. Dito iti mangisir kanyo kanyak nana. Wen, di ka nagkit-kit. Nasingpot ti kumarek nga akin kukwa iti daytoy a video okay ba? Isu apat check, ngawan ti agbalin na parikot. Basta tong palem lang dagiti ibaganaken ka. Diyak kayat dito'y nanang. Ure di na kung pagtuluyan nga agadal. Aw-awirak langan dagiti kakabsat ko. Basta di na kumamat ibati dito ay pangaasiyo nana. Di nakmang pagpungtutan hana? No kunak nga agtrabaho ka dito'y. Agtrabaho ka. Maawatam! Nagadumat nga minababalin niyo apang isirkan kanyak. Apay nga iti daytoy pa'y matalogar. Nasaysaya at dito'y. Tadakdakkel ti sweldom. Sabali pa'y ti maawat mo atip no magustuhan da ka dagiti customer mo. Masursurong tumutla ang ti dumiskarte. Iso asaan kumaanatang kan ti ulom. Uminom ka lang, kadehana. Di kang babain. Agorder ka lang, agorder, ha? Sakti mo kamugan ka. Okay, ako niti may sa botelya laang alights, Sir Briggs. Ay, sana. Kaadbom tinuman. Ha? Kaadbom tinuman ko na. Iti kasta, ma-enjoy mo ti aramidan tayo ton madamdama. Anya di kayat mo asawan, Sir Briggs. Irwar ka ton madamdama, Hana. Inpakada ko niti boss mo. Nagbayad ak paikit din iti half price. Anya?
Agdigos ka nagpabanglo ka, wen. Mapantag hotel. Magagarak ko na yun amang tagikwakan ka, Hana. Anya. Di ka naging didi. Amok-mut lang nga kay kayat mo. Oh, nakita mo dito eh. Nagpost ko la kwarta. Itad ko amin kin ka na ito eh. Basta paragsarin na kita arabi. Op. Papanamon nga eh. Apay atim makdar kamatan. Pudno agtrabaho ak dito bar. Ngam, sana akas itipan panunutam, Sir Briggs. Ha? Kukom lang ti kwartam. Hey! Shh! Di na pa naman! Agsupli ka dito eh, Hana! Tayawanan ba'y na babae? Hagdang tumutlaw daw mo niya ka. Awan pa'y ti kayat ko adyak nagunod. Uy, Hana! Kumusta kan? Long time no see. Oh, Daisy, si kamat gayam. Wen bes. Kumusta? Sa dino nga iti nag-transfer ang eskwelaan. Ha? Ay, kwa best. Sana kon nga agad adal. Nagsardeng akon. Anya? Apay, sayang mo't. Sapay may saka kadagiti kalaingan idi ti classroom tayo. Kinapudno na. Insarak ni nanang iti may sa video kibal. Iso ka, agtrabaho ak ita, kas may sa waitress. Anya? Uy, hala, grabe mo't ni nanang mo. Nagadua pang isarkan na ken ka. Ngam iti pa'y video okay bar? Wen nga ron, best. Bes, kayat mo ka dita. Agsarak tayong tong bigat. Iti kastoy mo't lang nga oras. Ha? Adang amin klase kita. Iso baliwan tanto ti agistorya. Intong bigat. Sige, best. Sige, ti makam mo. Sige. Agsarak ta nga rod dito yung tong bigat, ha? Sige, best. Ay, unay mo't tanti kastang inararamid ni nanang mo, bes. Ay, wan nga rod, best. Danda ni makatawan ko nga agtrabaho ijay bar. Ngam, awan pa'y pulos na iga makasweldo. Sigsigudan mat ngamin ni nanang ang mapanalalawan iti boss ko. Awan asina. Kaslasan na ka nga anak iti kastang araramidon na, bes. Ay, naku namon, best. Nagriigat. Kinapudno na. Napadas kun sa amin na naklase ti panang bastos. Kaya't ko una yung ti pumanaw iti dayjay alugar. Iso na lang tawan matamok apapanak. Bes, kaya't mo ka diti agtrabaho iti garden? Ha? Sa dino, best. Kaya't ko basta suruandak no kasano. Tiyak ngamin kayat ti agtali na at ijay bar. Kaya't ko na talaga ti pumanaw ijay. O sige, kasaritak to ni Lolo. Ibagakkan ko na nga agkasapulan ka iti trabaho. Nalawa nga ti garden na iti sabong. Kat mangkit kita matlaang iti tangtangdanan na nukwa. Iso nalaang ata anusam ngamin medyo nadagsan ti trabaho iti garden. Awan parikot iti dayta, best. Kabaalak ti trabaho iti uray anya. Basta saan laang nga iti video bar. Ngam kasanon ni nanang mo. Amangan no biruken na ka. Ay, bayamon ni nanang. Tinapatag ita kanya kat makapanaw akon iti dayjay alugar. Bes, nakasarita ko ni Lolo. Naibagak mo't ken ko anan ti kaadam dito'y balay. Kastamatan ka ni Mami. Kat, anya nga iti ko na ni Mamim. Kastamatan ni Lolom. Okay lang mo't ka ni Mami. Nimot Lolo, kayat na. Basta, interesado ka kano amang suro ka dagiti trabaho iti garden. One best. Ikarigata kasuruan. Isu na lang ta, madanagan ni Lolo. Amangan kano ngamin no di mo kabailan tagtrabaho iti garden. Kabailak mat siguro, best. Kaya't ko ti makaurnong. Iti kasta, may tuloy ko ti agiskwela. Hawin na, sayang mat. Di ka danag. Takasaritak tumatlaing ni Mami maipapaniti dayta banag. Ay na, agyaman ak unay, best. Unay kalakit din ayahan, Awanan nyaman na.
Basta, agsingsingpot ka laeng, bes. Ipakitam ka ni Lolo nga interesado ka at tumulong iti garden. Wan best. Ikarit nga aramidag amin akabaulak at tumulong kan kuana. Day tapay laeng timabalin ko nga itulong kan ka, bes. Saan mo alalaangan day taabanag best? Para kanyak, dakilan at tulong mo ti ipapanaw ko iti day a video bar. Ay, masayangan ako unay nga minkin ka, bes. Sayang ti kinalaing kan kinapintas mo no agtali na idkalaang iti dayjay a lugar. Awan tinasaya at amasakbayan ni Jai, bes. Sigurado ka kabalan ti trabaho di ti garden, hana? Wan lolo, ikarigatak. Nasaysaya aton dito ngam ijay balay pagiinuman. Wala. Awan tinasaya at masakbayan minjay. Bastusin na kapay dagiti awan modo na lalaki. Pudno unay dayta lolo. Iso kay kayat kun ditoy ngam ti makisangsango kadagiti bastos sa customer. Nalakalat ti trabaho dito, basta interesado ka, apo. Wan lolo, aramidag amin akabaulak tapno matulungan kayo. Nala, umay ka nga ruda intarog yan tan adalosan ti pagmulaan ta iti sabong. Kabayata na saan pa'y anapudot ti darang ti inay. Sige lolo. Nagbiti panawanan niya. Dandani makatawan mo gaya man dito'y ayan ni Lolo Fredo. Wan nga rod best. Dimot ko na makayat mo nga ituloy ti panagadal mo. Wan ko ma best. Ngam saan pa nga ita? Inton umay atawan to siguro. Saan pa nga min nga umdas ti urnong ko? Agbirbirok ti ikit ko iti kadwada ije balayda. Pumanaw ka nung aminon ti sigod a kadwada. Amangan no kayat mo, bes. Ay, kayat ko unay best. Kasano ni Lolo Fredo? Awan pari ko titi dayta, bes. Nakasarita ko ni Lolo Fredo. Nadagsin ka numat tirik na amang palubusken ka. Ang naragragsak ka numat ang makakita iti panagbaligim iti biyag. Kastati ko na ni Lolo Fredo, bes? Wen, bes. Nalakalaang ti matrabaho ije balay da anti. Aglinis ken agluto ka laeng. Agpadadangami iti asawa na a government employee. Iso kanayon ti kaawanda ije balay da. Ken di kagdanag. Kanayon nagtumadlaeng nga umay ijay. Ken ibagak kini Auntie Brenda. Planom ti mangituloy iti panagadal mo. Ay na, nagbiti pa nawan. Kasladyak na puputan ti panaglabas tel daw. Ay, makatawan mo gaya man kada kami, hana. Wan nga rod, lolo. Eh, kasla ka nuladay di pa nang sursuro ken ka nga agmula. Agabunaw, agapit ka dagiti sabong dito'y garden. Ita, kabala mo nga oray siksika ti mga ramed. Utang ko kada kayo amin dagitoy, lolo. Kat agyaman ak unay. No saan aga po kada kayo. Diyak masursuro dagitoy at trabaho. May naawan na niya manapok. Ay, unggay yan. Nawatem da ito'y. Ha? Anya kay da ito'y lolo, ha? Naka-envelope mat. Kwartam da ita. Kwarta? Kunayo, lolo? Wan, da ita tinaurnong asweldo manipod imay ka dito'y. Anya? Di mat inik-ikan dakon? Bonus mo lang nagitininted ko idikan ka. Da ito'y ti talaga asweldo man nagtrabaho. Dahita tigunggunam anang tultulong kanyak itilasod ti makatawan apaw. Malamon, amok kasapulan para iti panag-aadal mo. Ay na, agyaman ako na Lolo Fredo. Saan nyo lang ang amo nung kasanuti kinaragsak ko ita? Di kagsangit apaw. Di may bagak, agsingsingput ka. No, abdakan ijay syudad, Ay,
Di ka kumakayat apalubusan. Nasay-saya at no ituloy mo ti agadal. Iti kasta, adan tumay panakil mao. Agyaman ak, lolo. Di kay agdanag. Kanayo nagtuti umay agpasyar dito eh. Pakaragsakak unay no may naksarsarong karan, apaok. Saan nadagsan ti trabahom dito'y balay? Darakalan dagiti anak ko. Amudan ti aglaba iti kawasda. Ti aramidem laeng kat aglinis, agluto iti pamigatan ken pangrabyan. Inaldaw ti kada medyo opisina ken pagadalan. Malaksid laeng no holiday, ken aldaw ti Sabado ken Domingo. No dito'y balay, open ti makan. Agluto kay ti kayat mo. Dagiti bado may kanila kay ko. Oray siya kung ti mangilaba. Ibagak tulaang kan ka, no jak masango ti aglaba. Importante ti panaglinis mo dito'y uneg kan ruar ti balay. Mawatam ka di matlaang ti imbagak, hana? When, Auntie Brenda? Okay, good. Adakan ka amang diskarte iti kanam iti inaldaw. Mabalinmet nga adum ti ilutom iti bigat. Tano adda mabati, isunto ti kanam iti aldaw. Okay lang mat nga uray agluto ka iti pangaldawam. Adakan ka, hana? When, Auntie, awan parikot iti dayta. Siya kung ti makaam mo. Ken agyaman ak unay. Gapota kinayatdak nga umay dito'y balayo. Awan na nyaman na balasang ko. Naku na ni Daisy kayat mo kano nga ituloy ti agiskwela. Ay uwan ko ma, Auntie. No kayat mo. Mabalin mo mat ti agenrol iti als. Apag huston to, into no maya pa nagsasarag. Agpaisong, Auntie? Wan, basta di mo liwliwayan ti trabahom dito'y balay. Awan parikot kanyak. Ay na, itapay laan. Agyaman ak unayan kada kayo, Auntie Brenda. Awan anyaman na ako nagmananhana. Amom, awan imposible iti tao nga amo na ti dumiskarte. Amok akabailam day ta, iha. Kadagiti amin na nagbalin na katulong diti balay. Makunak anihana ti kasisingpatan ken kagagagatan bakit? Naku namon lakay. Amo na ti trabaho na. Amo na dagiti obligasyon na. Talagaan na nakam nga ubing. Uwan nga rod. Saan laray ta? Desidido nga gadal. Makita mo tiragat ng agiskwela. Pudno day talakay. Sala nga day ta. Nalinis ken pulido pa iti trabaho na. Talagang awanan maibagak ken kuana. Isuarumbang na lang ti panang paadal ta ken kuana. Ta sayang ti kinasirib na. Huwan lakay. Nangatong agpaiso dagiti grado na. Ay, jak la matukod na panunutan. No apayakas deti naramit ti mismo nga inana. Agasan, ta imbis a pagadalan na. Pinagtrabaho na iti maysa a video kibar. Ay, huwan nga rod Talaga siguro nga nakakasta a klase tinaganak. Nalabit, gapoy ti kinarigat ti biyag. Iso amay turad da nga aramidan ti kasta kadagiti anak da. Congratulations, Bes! Kamawdyanan na. Naggraduar ka matlangan. Agyaman ak best. Utang ko amin ken ka daytoy. Ngamin, no saan agapukan ka, jak makapanaw iti sigod nga yan ko. Awan anyaman na, Bes. Maliit na bagay. No need to mention. Pagyamanak mo't unay, gaputasan anasayang dagiti sakripisyom. Talaga nga ingkaid mo tinagadan. Aging ga nagturpus ka. Siyempre jakmat kayat amasayang dagiti intultulong yu kanyak. Iso talaga nga ingkaid ko tinagadal. Kat pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, di nak binaybayan.
Congratulations, iha. Congratulations, anak. Agyaman ako na yan, ti Brenda. Uncle Randy, utang ko kada kayo ti amin. Da kayo ti adda iti likodan da ito ya baligik. Awan na nyaman na, iha. Nagbalin kami lang nga instrumento ti Diyos, tapno maragpat mo dagiti arapap mo, iha. Ngemkit di, sikamat lang ti mismo anang itrabaho, tapno agbaligi ka. Ita, tada natalgad at trabahom, hana. Panawin mo tan, tapno subadam dagiti nagrigrigatak, gapukin ka. Ha? Oh. No awanak anang ipas ngayken ka. Awan ka kumamot ita dito'y lubaw. Iswa rumbang lang nga subadam dayta. Nana. Tunggalag sweldo ka, rumbang nalaeng nga ikanda kami mat kan ni tatang mau. Kastamutan kadagiti adem. Di kagbalin ang managpubukaw. Oh. Ipurwakan na kami mo ta. Saan nagapaw ta nakaadalkan? Kadi mo amaw nataliyawan tinagapwam. Di kay agdanag, ta sa anak akas ta klasin ti tao, nanang. Ure kas di tinararamid yung kanyak. Amok latamot a panunutan ada kayo ti inak. Tapno di yumat ko na. Sige, ikan kayo iti binulan nga bastuyo. Nasayat mo nga ron, nukasta. Di ka pa'y makias-asawa, ha? Tulungan pa'y nga agadal na giti kakabsat mo. Tanay, interesado damat nga agadal. Bayan pa'y laday ta sa asawa. Nagrigat ti biyag. Ken may sa, ang mga no saan da kaminton na maikan, inton makiasawa ka. Yan na. Hindi mo kinsinas katapusan ti sweldom, Uwan, nanang. Apay ka di. Nan, mangtid ka man. Ikanak iti mapan ko ipalingkay. Ay, kuha nanang. Awan pa'y sweldo mi ita. Mout! Ha? Awanan ka iti utang na imbagan hakam. Nakaadal ka lang, nakalaslastog ka mo tayo. Sukir ka nga inanak. Nanang! Bes, congrats! Na-promote ka gaya man kas manager iti kumpanya apagtap-trabahwam. When best, thank you. Okay, apay. Awan pa'y balak mo makiasawa, huh? Dumteng tulat ta siguro dayta best. Ngam no ita, awan pa'y. Ngamin, ado pa'y ti obligasyon ko iti pamilyak. Tulungak pa ya makaadal lagi ti kakabsat ko. Ay, sana dakas ti tumulong. Nang runa no ti pamilyam. Angam, panunutong kumamot ti bagim bes. Laglagi pun. Saan ka nga umubing? Bes? Kita ma. Oh, duwan ti anak ko. Isuasi ka, makiasawa ka meten. Iti kasta, maadaan ka meten iti bukod mo a pamilya. Saan nga agnanayon asika tinamnamaan ti pamilyang bes? Napigsada mo't nga trabaho? Sana dakas ti tumulong kunak manen. Angam ni, kitang ma, di mo itid amin. Surwang mo't ida adumiskarte, kas iti naramid mo. Isa naragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Saan ka di? Kastaunay a panagyaman ko iti best friend ko ani Daisy. Nalabit ano saan agapukin kwa na kat sa anak kapanaw iti dayjay abar kat ang mga nujak maten na ituloy pa'y tinagadal. Kastameten iti lolo na anang isuro kanyak no kasano ti agtrabaho iti garden. Ken kadag iti auntie ken uncle na anang ibilang kanyak kaspudpud no a pamilya. Pinagadaldak nga awan dinawat da akasukat na. Itataaddan na talgad at trabaho, siyak meten tinamnamaan ti pamilyak. No maminsan, masair tiriknak, nang runa no kasjay nga awan maitad ko iti inak. Ibaganan ana imutak, awan kano ti utang ko ana imbag anakam. Jak kano ammo asubadan dagiti rigat ken sakripisyo na anang padakkel kanyak. Nasukirak kano nga anak. Nakaadalaklaang kano kat din makkelan ti ulok.
Isang sangit kulatan no kwa. Mapanpanunot ko paikit din asa andak samat apudpudno nga anak. Aginggat kaano aya amabayadak ti utang ko anaimbag anakem iti inak. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Hana. Ken ka pagayam, Hana. Uray kasta ti naglabasam, makunak anagasat ka, ngamin nabailam asinaranget dagita apan nubok iti biyag. May saka anasingpet nga anak, itultuloy mo nga rod ti kasta akinasayaat mo pagayam ko. Patsyak adumteng to ti gundaway nga ikan nakati Diyos iti gunguna, gapo iti kasta agalad mo. Panawan meten tapno asikasum ti bagim. Panunutem ti masakbayam. Aramidem dagiti banag amang paragsakken ka. Kang runaan iti amin, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos, iti kasta ket tarabayan, iwanwan ken isuro na tinasayaat nga aramidem. Alakastan pagayam, Hana, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibiglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagipti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti agsasaruno a drama tayo. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami unay iti ingkay panagdengeg.